Ich möchte auf der Stelle den Geschäftsführer sprechen. Den Geschäftsführer! Geht jetzt das da? Den Geschäfts... Ah! Stell dir vor, du schaltst da und du. Weiß ich nicht, warum ändert sie mittendrin? Jetzt haben wir 2,5 verfickte Jahre! 2,5 verfickte Jahre! Denselben scheiß Stream-Key! Warum hat er sich heut geändert? Warum? Just why? Es ist jeden verfickten Scheißdreckstag was anderes! Händschensepp! Servus, alte Schwungscheibe, Hashtag Netti. Merci! Hallo? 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 Nein! Ich hab das heut schon gesagt. Wo ist er? Da ist er. Habe der, so schnell vergehen 6 Monate Mitgliedschaft. Auf weitere 6 Monate Hashtag Sektensepp zapimmeln. Merci, Leit. Mein Mecker, Bussi aufs Bandscheiberl. Merci. Merci. Leit, merci, chillt's einmal. Gut, was, die Hälfte geht schon wieder nicht. Die andere Hälfte geht auch nicht. Jetzt haben wir 2,5 Jahre dieselbe URL zum Streaming gehabt. Jetzt grad hab ich's ändern müssen. Warum auch immer. Warum auch immer, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, warum immer irgendwas hier ist, ich weiß es nicht. Die mögen mich mit Fleiß triggern, die Huren. Trigger die scheiß Huren! Geht der Ton überhaupt? Ich glaub schon, ich hab mich schon selber angeschrien. Ich hab's schon gesehen. Ich hab's nicht gesehen, gehört. Herr Jodl, merci für den Zwickel. Wir haben da andere jetzt, wir waren diese, die kommen da nimmer mit. Giere, Zero Depth, ne, mindestens. Nur, oder minus 2 Depth. Minus 2 Depth, ein bisschen wie null. Ja? So, wer war denn der Fünfer? Ich hab nicht aufgepasst. Wer war denn das? Hey, leck Schreck. Leck Schreck, Demi, du, ha, ha, ha. Oh nee. Ziehst du neie Hosen an, dann geht's wieder. Mund putzen, weiter geht's. Grüßt euch miteinander. Ich bin's, Birger. HB. Montag, 20 Uhr mit Far Cry. Nein, nein, jetzt. Sis Brudi, wer gibt eigentlich den besseren Content, die Emma oder der Knedel? Flo, merci dir. As always. Stolzer Löwe 1860. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Bitte einmal in den Chat eintragen. Herzlichen Dank. Habe die Ehre, Mister Löwe 1860. Herr Kulzer, lang nicht mehr gesehen. Endlich mal wieder am Start. Halt moi net oarbeiten. Bist du, Grüße, aufs Nussknacker. Grüße an den Kulzer-Clan und wie ist es bei euch so? Habt ihr quasi negativ vom Corona-Sepp profitiert und habt massiv durcharbeiten müssen? Seh ich das richtig? Hey, wer war der? Flo, wer gibt den besseren Content? Emma, ich glaub, der Gnedl. Weil die Emma ist so die, oder der Paar Schuhe lassen, ich hab Angst. Der Gnedl, der läuft eher Amok. Herr Krause! Ken Pollux! Anni hat kein, Herr Burger. Ja, das hast du alles richtig gemacht. Ne? Sagst du das? Ich weiß bloß nicht, wer das geschrieben hat. Der Pollux oder der andere. Ich weiß es nicht. Ja. Was ist? Schön moi der obligatorische Zwickel. Mister Fink, merci. Wer war das? Irgendjemand hat mit einem 20er geschmissen. Kalte Schokomilch. Warum? Warum tust du da so einen komischen Sticker rein, wo drin steht, „You're amazing"? You are amazing. Da zeigt sich die Donation leider Gottes nicht an. Jetzt weiß ich vielleicht auch so ein bisschen einen Grund, warum ab und zu mir die Donation da nicht angezeigt wird. Weil da irgendwelche Leute irgendwelche Sticker rein. Kalte Schokomilch. Lese ich zum ersten Mal, muss ich ganz ehrlich sagen. Wer zur Hölle ist das? Hört's auf, mit solche Beträge umeinander zu schmeißen. Fix letten. Da, eine Frau geht da hin. Das ist eine dekadente Donation mit 99 Cent. Frau geht da hin. Lang nimmer kennt, aber gleich, lang nimmer gesehen, aber gleich wieder kennt, so muss ich sagen. Dankeschön. Herr Kalte Schokomilch, I'm serious. Jetzt, Leute, jetzt chillt's einmal. Ich darf so gern wenigstens zwei Sätze sagen, bevor wir irgendwas spenden. Richtig. Richtig. Hashtag Shisha, ja, so mittel. Still lonely. Wenn du halt wieder anfängst, da Frauen zu belästigen. Ruhe! Merci dir. So, läuft Twitch eigentlich? Get Twitch, warn die Twitcher. Habe die Ehre miteinander. Get Twitch, warn die Twitcher. Habe die Ehre miteinander. Schrei mir des an, du Huren! So, passt schon. Alles gut. So, ich wer so oft gefragt, spiel mir mal bitte The Last of Us 2. Ich darf einmal nichts erzählen. Sepp! Siehst, nächstes Mal statt Seppen am Titelbild nimmst in Thumb MID lauter Schnackslottel, Smiley mit Freudentränen. Ja, is dann aa gut passen. Statt Seiching. Gut, merci dir, Alter. Kimmt aa der an, ich hab's halt nimmer geschafft, dass ich vorbeikomm, bis der Stream. Dass du vorbeikomm, bis der Stream ageht. Anni, du, ich weiß nicht, was da los ist. Sitzt nicht grad irgendjemand neben dir, der beurteilen kann, dass du keine Hosen hast? Jetzt schreibt aber der Raiden, er hat's nicht früh genug geschafft. Ja, ich weiß nicht, ob das so gehört. Schwungscheim. Wer war denn das wieder? Weiß ich nicht, wer das wieder war. Ich weiß nicht. So, wir haben 3 Minuten. Leute, wir spielen mal. Ich bin ein Rasensprenger. Okay, tschüss dann. Moin, Geburtstag. Neuer PC dauert aber a Woch, bis der Scheiß kimmt. Kimmt eik mal CS:GO bei dir, war grad so geil. Haben wir's jetzt dann, ja? IMOG an Leberkas, Oida. Was soll denn das? Was soll denn? Ja, geh weiter, oder was? Wenn's der Chef will. An alle Ladies, ich habe zwar nicht den längsten, aber dafür den dünnsten. Dafür ist er dünn. Servus, mach weiter so. Wir sollten da noch irgendwo, ich weiß doch aa nicht. Herr Heigl, merci. Herr Krause, merci, Alex, merci, Hinschi, merci, Leberkas Sepp, merci, Michi, merci, Firefighter, merci. Digga, der hat koane, a sitzt daneben und der Raiden über dei Hammer grad gesprochen. Des basst scho so, i bin des Dreirad-am-Wagen, Hashtag still lonely. Still, still lonely. Still lonely. Lonely. Still so lonely. MOASST da bloß safer wissen, Hashtag Famebitch. Nein, wie kann ich denn die Vorleserei ausschalten, die scheiß Intosen! Dankeschön! 9 Monate! ISZ Hammer 9 Monat FOI. Aber das D ist wichtig. Oder das D ist wichtig in dem Satz. So, jetzt hab ich mich abgesäufert. Was soll, weißt was? Birgir habe DRRRRT Hashtag Schatte-Pen Take Me Money, bester Streamer, WWADSN mal wieder mit Suppen OTK. Ich war schon in die Kamera gucken, ist auch sozial. So, kann ich jetzt sehen? Subnautica! Hey, ich kann auf was antworten. Schau. Raiden, wir sind zusammen, Hashtag still lonely. Schaut's aus, spielen wir. Okay, dann halt nicht. MOASSD da NOA safer wissen, Hashtag Famebitch. Donation Sounds sind jetzt aus, okay? Können wir uns darauf einigen? Leute, Dankeschön. Joke Brother, merci. Hinschi, merci. Ani, merci. Rotkopf Steff, merci. Christoph, merci. Herr Krause, merci. Alle anderen, merci. Wer soll denn da, was, wenn ich ein normaler Chat nimmer lesen kann? Jetzt kann ich Donations auch nimmer lesen, weil ich nur noch irgendein Geschwurbel von dieser Robo-Alten da hören muss. Ich weiß nicht, wie man's ausschaltet. Fixletten alle Stahn! 17 Mal in Kotze geschissen! Wie das geht, weiß ich nicht, aber das tät mer hinkriegen, wenn ich will. Wenn ich grantig genug bin, krieg ich's hin. Sag ich dir, wie's ist. So, Ruhe jetzt! Zu was haben wir uns eigentlich getroffen da heute? Ich weiß nicht. Spielen wir Far Cry. Ruhe jetzt! Herr Schulz! Hab ich drittes Mal, sau geil, hab ich überhaupt das Mikro eingeschaltet? Das war eine ernste Reaction, ich hab nämlich wirklich gemeint, ich hab's nicht eingeschaltet. So, Ruhe jetzt! Ruhe jetzt! Lass mich ran, das geht aa net. Doch! Ha! Ha! I'm overwhelmed! It works! Habts ihr en Sound? Bitte sagts ja, weil ich durchdreh. Ah, schöne Hütten. Ja, kannt da Landi sei, kannt da Landi sei. Mit viel, na, mit eigentlich, so viel Fantasie brauchen wir eigentlich gar net. So viel Fantasie brauchen wir eigentlich gar net. Ah, nice. Ah. Ah. Ja, leck mich am Arsch, ich bin net fürs Intro gekommen, außerdem haben wir schon mal gespielt. Oh, Anmeldung als Birkster. Ja, da bin ich aber froh, dass mein Uplay-Account zugezogen wird. Danke, Ubisoft, danke. Best Firma ever. Hinschwa, merci. Ja, aber weiter. Frag mich nicht, wo wir da stehen geblieben sind, ich weiß es nicht. Brudi, ich weiß nicht. Was? Möchtest du Freundinnen erlauben, sich deiner Party anzuschließen? Ich hab keine Freunde, nein! Los geht's! Was ist jetzt da? Lad einmal ein wenig schneller. Oh, oh, da haben wir ihn wieder. Der schaut ein bissel aus wie ich. Bloß ich bin ein bissel speckiger. Ja, ich bin ein bissel speckiger und ein bissel weniger tätowiert. Aber ansonsten, oh, da haben wir. Okay. Kinder, wir müssen erst einmal, was? Hey, Leute, vergesst nicht von der Zwickel. Brudi, wo sind wir denn überhaupt? Hä? Ich weiß nicht, was ich tun muss. Was steht da? Da steht Yes. Da steht ganz klar. Was? Kommt er zu mir? Ich schieß dich aus, du Huren! Ah ja, da geht Link an! Ich flieg! Oh Gott, muss ich das Ding fliegen? Muss ich das fliegen? Ah! Wie geht das? Steigen! Kann ich? Ich kann nicht besteigen, Bitch! So, und jetzt kann ich scheißen? Nein, nein, kann ich nicht. Was macht der für Firlefanz da? Hab ich ihn jetzt wirklich rausgeschossen? Oh, das ist Full-Action-Gameplay, Alter. Du kommst rein, fliegst mit dem Hubschrauber, der andere Hubschrauber schießt mit der Gatling, stürzt ab. Best Game ever! Ich weiß, wo ich hin muss! Ich weiß, was ich tun soll! Also, um das einmal kurz zu erklären, was überhaupt los ist. Wir haben das schon mal gespielt, aber es ist Zeit her. Das war am Samstag-Stream, da haben wir 3 Stunden oder 4 Stunden gespielt, ich weiß es nicht mehr. Ich weiß also nicht, wo wir stehen geblieben sind, offensichtlich neben einem Helikopter mit einer Gatling Gun. Der dann einfach abstürzt, weil er kann. Keine Ahnung. Was wir jetzt tun müssen, ich hab keine Ahnung, Brudi. Deswegen schauen wir mal ganz, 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 oh, Lamb of God. Gute Band hat's geheißen. Hier Grace bei der Lamb of God. Motherfucking So, was wollt man da? Was wollt man da? Ich weiß nicht, was ist das? Was ist das? Ich weiß nicht, was soll ich machen? Sind das Quests? Willis Huntley. Who the fuck is Willis Huntley? Ich hab keine Ahnung, Alter. Was ist das? Bewaffneter Valley-Konvoi. Missionsziel: Zerstöre Johns Trucks im Norden. Brudi, los geht's, Alter. Los geht's. Beschreibung: John hat bewaffnete Trucks geschickt, um den Widerstand zu bestrafen. Was da, oder was? Zerstöre Johns Trucks im Westen. Ja, wie viel hat denn der? Der hat ja überall. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ist das eine Mission? Oh, Mister Black Beast! Achtung! Magst du die große Tröte oder die kleine Tröte? Kriegst du Babytröte, ja? Die ist motherfucking exclusive. Habe die Ehre, Vollbier gehabt, merci für die Mitgliedschaft. Na, jetzt chillt's einmal da. Chillt's jetzt einmal da. Ich fahr jetzt da einfach mal hin. Oder? Oder? Ja, freilich, da fahren. Hallo? Ich flieg. Brudi, ich flieg. Jetzt pass mal Obacht. Jetzt pass mal Obacht. Zerstöre steht da. 700 Meter, zerstöre. Kann ich. Hashtag Pro-Gamer. Warum steht da zerstöre und nicht zerpimmeln? Schlechtes Spiel. Na, schlechtes Spiel. So, jetzt pass mal Obacht, da landen wir jetzt irgendwo ganz gekonnt mitten auf der Straße. Da hat sich noch nie was gefällt. Jetzt pass mal Obacht. Alles in Ordnung? Hab gehört, was passiert ist. Was? Zum Glück war Jerome zur Stelle, oder? Mister 38 Division, merci. War wirklich ein guter Zug von dir, diese Leute vor Johns Reinigung zu bewahren. Er wird sicher nicht gerade glücklich darüber sein, aber wegen mir soll er sich ins Knie ficken. Mach nur weiter so. Dutch out. So, jetzt pass mal Obacht. Irgendetwas soll sich ins Knie vegeln, das ist in Ordnung. Was hab ich da? Schön. Was hab ich noch? Was? Was? Wer? Wo? Wer möcht Kugeln ins Fressbrett? Wer? Wo? Hallo? Wer schießt denn da? Ich weiß nicht, was du. Ah! Ah! Wo denn? Schießt der aus dem Laster aus? Hat sie. Alter! Ich seh keinen! Bayer, merci für dein 5,55. Was steht da? Alter, 1000 Leute schauen dem Bayer vom Vape beim Ausrasten zu. What the fuck? Respekt, Gruß aus dem Osten. Wie war der Urlaub? Ultimate Zerpimmelung. Urlaub war zu kurz. Aber der nächste kommt ja bald. Wo muss ich überhaupt hin? Ich mein, da, zerstöre, 300 Meter. Merci dir, Alter. Ja? Hab dich schon gesehen. Was für Ziel, Alter? Ich bin das Ziel. Deine Mama ist das Ziel. Was ist das? Fucking Holzbrocken, geh auf die Seiten! So, ich komm jetzt, schieß dich ins Gesicht. Wir haben eine Schlacht gewonnen, aber nicht den Krieg. Haltet euch weiter bereit. Wer telefoniert denn da? Was fliegt denn da? Alter, was ist denn da eigentlich los in der La? Oh, da ist ein Hirsch. Hirschen! Achtung, es kommt direkt auf euch zu! Ja, hab ich mich in den Arsch geschossen, hab's genau gesehen. Da ist ein fucking Bär! Oh, der ist grantig. Oh, ich hab kein Mun mehr. Entschuldigung, Bär. Tschüss, Bär. Oh. Ja, ich habe geplündert. Ich habe geplündert die Hirschhaut. Plündern voll. Voll vielleicht. Aber er hat immer noch eine Haut an. Macht keinen Sinn, Alter. Macht keinen Sinn. Na, egal. So, wir haben nur noch einen Bogen. Sehe ich das richtig? Was tippen? Befehl geben. Was für ein Befehl, Alter? Ach, ich hab ja, ach stimmt, ich hab ja, das ist ja mein Kumpel, Alter! Das ist mein Brudi! Das ist mein Brudi, der kommt von der Luft runterballern. Geiler Scheiß, Alter. Da, gib ihm. Ja, wie duckt man sich denn eigentlich? Kann ich da nicht nachladen? Ich hab keinen Mun mehr. Ich hab keinen Mun mehr. Gib mir mal einen Bogen. Das machen wir Full Silent Mode. Wer war das? Der Händschenbau schon wieder. Wo sehen, wie viele Pfeile das ich noch hab? Ich kenn mich da nicht aus. Ich muss irgendwas kaputt machen. Da gehen wir jetzt mal hin und dann schauen wir mal nach. Wo kann man speichern? F5 kann man auch nicht speichern. Kann man da speichern? Wo kann man speichern? Gibt's in dem Spiel sowas wie... Hört sich das? Ich hör's. Die Musik ist gut. Demonetized. Go. Ad revenue has gone forever. Weiter geht's. So, jetzt mal hier serious shit, Alter. Da, glaub ich, ist einer am Truck um. Ernsthaft jetzt, wie kann ich mich hin? Jetzt, pass auf. Auf C. Ja, C wie Crouch, Brudi. C wie Crouch. Da luren wir jetzt einfach mal rein. Ich mein, da ist stockfinster, die können mich nicht sehen. Ja? I'm a ninja. I'm in your hood now. So, irgendjemand kann einen Befehl geben. Tippen, Befehl geben. Halten, folgen. Tippen, Befehl geben. Angriff! Was tut er denn jetzt? Den schieß ich aber. Pass auf. Oh. Sichtkontakt! Ah! Wieso fährt denn? Was ist das für Käse da? Leute, ich hab kein Mun mehr! Kennst du? Oh, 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 oh. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Gib mir den. Gib mir den. Geht klar. Musik ist tatsächlich geil, Alter. Zerpimmelung! Alter, wo sind die Gegner jetzt? Da ist ein Gegner jetzt. Ja, was, was? Oh, oh, oh. Ja, ist dein Auto aus scheiß Gusseisenbeton oder was? Also bist du eh hin. Ja gut, bin ich schon stark. Aber ich bin auch fast hin. Weil, ist das meine Mission? Seh ich das richtig? War das meine Mission? You serious? Wo steht denn eigentlich, wie viel Mun? Ich kenn mich kein Stecker nicht aus. Ich steh da, kenn mich kein Stecker nicht aus, Alter. Ja, keine Ahnung, was wir jetzt da tun? Da gehen wir da steigen. Oh, da ist ein Pfeil drin gesteckt, ich hab's genau gesehen, Alter. Shift ist Fahrhilfe. Kann man da durchbredeln? Durchbredeln! Jawohl! So, 900 Meter, geradeaus durch den Wald durch. Von Dizzy. So, da, Bulldog! Den mag ich! Das ist mein Wieder! Da ist er, du Zipfelklatscher, du! Ich scheiß dich aus aus deiner Kackbude! Da ist er! Maul halten! Mein geiler Scheiß! So, wir haben ein spontanes. Wir haben spontan das Fahrzeug gewechselt! Brudi! Da ist er! Hat's dich schon! Da biegt er dran, ohne Windschutzscheibe. Oh, hat mich der gesehen. Au, au! Aufhören, aufhören! Da fahren wir wieder im Wald durch. Durch den Wald! Wie weit hammer überhaupt? 1000 Meter. 1000 Meter, zerstöre, zerstöre 500 Meter, das kriegen mer schon. Brudi, los geht's. Was? What is your problem? Alter, da vorne is ein Häcksler dran. Best game ever! Oh, stopp, Schädel übersehen. Entschuldigung, mein Fehler. Toot, toot, Motherfucker! Hätt mir das einmal jemand früher gesagt, dass man da mit dem Bulldog Leit zerhäckseln kann. Deputy, wenn du merkst, dass dir das Geld ausgeht, dann ist Jagen die beste Möglichkeit, Ich brauch kein Geld. Ich brauch kein Geld, ich hab en Trecker. Ich hab en Trecker, Digga. Ich hab en Trecker. Wir spielen da übrigens en Landwirtschaftssimulator. Ja, Clickbait, Level 9000. Was hammer denn da? Da zirkt einer den anderen. Da is was drinnen. Was soll das werden? Du Zipfel, du! Wo is denn jetzt? Ich muss irgendwas zerstören. Zivil gerettet. Zivilist gerettet. Zivil gerettet. Very nice Deutsch, Birger. Very nice. So, wo geht's jetzt da? Warum lenken der alle da hin, wo ich hinschau? Oh, da is er, da is er. Muss zerstören. Muss zerstören. Ah, die haben schon wieder Gatling Gun! Die haben schon wieder Gatling Gun! Ich muss ausschauen! Zero Depth. Also man kann nicht in voller Fahrt aus dem Trecker springen. Funktioniert nicht. Funktioniert nicht. Entschuldigung, mein Fehler. Entschuldigung. Entschuldigung, nochmal. Kampf gegen fliegende Gegner. Benutze RPGs und LMGs. Das kann ich. Mister Gamer 2001! Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Merci für die Mitgliedschaft. Zero Depth! So, nochmal. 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 Oh, oh, oh. Nein, das sind gar keine, da vorne is er. So, jetzt mein ich, kann ich da keine andere Waffe nicht nehmen? Soll das ein Witz sein? Was? Nein, nicht da angreifen, da unten angreifen! Ja, ja. Ja, ja, ist schon recht so. Kim? Kim, wo ist der Fliegersepp? Fliegersepp! Wirf mir Bomben an! Fliegersepp! Bomben rei! Wo ist er denn? Der braucht so lang! Kruzifix, mit meinem Bulldog, da komm ich eh nicht nei. Oh shit, die treffen dich. Was hast du gemeint? Ah, die Gatling Gun ist so stark! Die ist so stark! Ich mag a Gatling Gun! Ja, ich hab schon gesehen, das müsst mer professioneller angehen. Ja, da müssen mer, was ist denn jetzt wieder? Jetzt bin ich aber an der Tankstelle. Was ist denn der Kass? Gib mir mal einen gescheiten Korn. Gib mir mal eine Munition. Was für ein Flieger gestohlen, Alter? Gib mir mal einen Korn. Oh Gott, da kommen se. Ja, da versteckt man sich jetzt in der Tankstelle. Achtung, Achtung, komm rauf mal. Oh, da komm rauf mal, schön. Hallo, was kann ich da plündern? Wieso Viecher jagen, wenn ich einfach Tankstellen ausrauben kann, wo keiner da ist? So. Nun zu euch. Ah, ah, ah! Kennt ihr durch den Stor durchschießen oder was soll das werden? Das haut alles nicht so hin, wie ich mir das vorstell. Das haut alles nicht so hin, wie ich mir das vorstell. Wo wirft der, wo wirft der? Sag mal, Alter, bist du blind? Wo wirfst du deine Bomben ab? Schieß jetzt einmal da einen raus! Was hat mich? Ich muss rein! Die haben mich! Ich hoffe, wir schnappen. Maul halten! Aber wer jetzt nachgefahren? Da gibt's aufs Maul! Was steht da, brennt alles? Warum brennt denn da alles? Nachbredeln! Nachbredeln, was wir stark sind! bitte endlich da hinten! Diese Pannys machen einem mehr Angst. So. Memo an mich. Einfach einirotzen. Geht nicht. So, ganz ehrlich, was soll ich mit der Waffen da zerreißen? Was ist das für ein Hurensohnwaffen eigentlich? Was ist das? Wie stellen wir jetzt die so? Ich mag jetzt die kriegen. Ich sehe es. Haltet euch die Ohren zu! Okay, das funktioniert so nicht. Freunde, wir brauchen eine RP-fucking-G. Wo kriegen wir die her? Wo kriegen wir die her? Mister Mexican, Hashtag RageQuit. Das funktioniert alles nicht so, wie mir das vorstelle. Ich brauch RPG. Was soll denn da die Idee? Traktor-Aim. Was ist dein Scheißproblem? Ja, vielleicht war's schon wieder ein Fehler, keine Ahnung. Was ist jetzt? Best Game ever. Bin richtig froh, dass wir uns das heute ausgesucht haben. Geh in die Stadt für Muni und Waffen. Gut, jetzt pass Obacht. Jetzt holen wir uns ein RPG und dann ficken wir die Leute aus der Mitte auseinander. Ich brauch ein Auto! Gib mir ein Auto! Ah! Wo kommt das Reh auf mich zu? Stirb! Wenn das jetzt hinhaut, scheiß in die Hosen, Alter. Idioten! So, jetzt passen wir Obacht. Jetzt passen wir Obacht. Jetzt fahren wir da einfach irgendwo umeinander. So. So, passt, gut gegangen. So, jetzt gibst du mal wo, in was für Stadt? In die, okay, verstehe. F, Schnellreise. Hey, das wär so aa gegangen, ich hätt gar kein Auto nicht braucht. Hashtag Pro-Gamer. Auf ganzer Linie. Nice. Das Reh ist so panisch auf mich zugekommen. Ich weiß nicht, was da los ist. So, Chekhov, gibst du, kaufen, verkaufen. Kaufen, verkaufen, was haben wir da? Was haben wir hier? Beute verkaufen für 180. Nimm's, nimm's, ja, Hirschen, nimmst den Hirschen. Hirschhaut. Ja, nimmst du. Nimmst du, gib ihm. Gib ihm. So, Gegenstände, Beute verkaufen, Silberbarren. Brauch ich nicht. Kleidung brauch ich nicht. Waffen. Shop-Produkte werden geladen. Da mein ich, haben wir noch ein wenig hin. Wo steht denn, wie viel Geld das ich hab? 1500. Ja, ich weiß nicht so recht, ob man, ich weiß nicht so recht. Das ist meine Baustelle. Hier wohne ich. Kostet auch 7200. Er kostet 9000. Brudi! So viel hab ich nicht, was ist denn das? Ein Bambusstecker! Den hab ich im Besitz, ja, ganz klar. Oh, sin das die Sachen, die ich schon hab, oder was? Im Besitz, was kann ich, wie krieg ich das? Eine kleine, jetzt pass mal Obacht. Was haben wir überhaupt? Scharfschütze. Oh, wir haben ein Scharfschützengewehr. Keiner sagt mir was. Ich kenn mich doch nicht aus. Inventar. Haben wir sowas wie Inventar? Tatsach, schau dir das an. Schau, was wir schon alles, offensichtlich alles gesammelt haben. Ja, so viel ist gar nicht. Jetzt pass mal auf. Wo sin da Waffen? Ich kenn mich grad Stecker nicht aus. Live-Events, Arcade, Freunde einladen. Ich hab keine Freunde. So wird schon mal gesagt. Hab ich Granaten? Granaten. Ich hab drei Granaten. Wie wirft man Granaten? Weiß ich nicht. Was ist das? Oh, Freundeauswahl. Ich hab einen Hund. Stimmt, den hab ich ganz vergessen. Bewaffneter Valley-Konvoi. Greenbush Düngerfabrik. Was ist denn das? Ist das vielleicht eine Mission, die Widerstandspunkte 4? Was kriegen wir da? Kriegen wir 1500. Wie tut man das? Ich check's doch nicht. Ah. Kann man da, wo sehen ich, was ich da noch, Alter, was ist denn das alles? Verschluss, Nitro, Mollys, was ist das da? Köder? Was für Köder, Alter? Was? Was für Köder? Oh mein Gott, ich kann's kaum erwarten, wieder ein Spread Eagle zu essen. Da rechts unten ist Schnaps gestanden, ich hab's genau gesehen. Ich weiß nicht für was, aber tun wir lieber herstellen. Herstellen! Schnaps, nice! Herr Tom Black, merci. Was, Shift F2, vielleicht hast du ein paar Waffen umsonst über Uplay. Was? Ah. Ich muss doch da sowas wie ein scheiß Inventar haben, oder? Das weiß ich halt nimmer, weil's schon so lang her ist, wo wir das letzte Mal gespielt haben. Das gibt's ja nicht. Was ist das für Kass da? Homöopathika. Wer ist daheim gehockt und hat gelacht über das Wort Homöopathika? Hedgebau, geh zu dem Waffenhändler und schau genauer. Was? Ist es eigentlich Uplays Aufgabe, dass ich nicht genau schauen muss? So, vorgestellt. I don't give a fuck. Was ist das? Ausrüsten. Anpassen. Anpassen. Ja, dann tun wir mal, tust du mal den Bogen weg. Warum kann ich das nur beim Waffenhändler machen? Kann ich nur da meine Waffen wechseln? Was, what sense is this? Was haben wir da? Zielfernrohre, Schalldämpfer, Magazine. Anschlecken, beim Pro-Gamer braucht er nicht. Na! Ich mag das Ding haben. Hab ich das jetzt? Seh ich das richtig? So, anpassen. Nimmst du mal das fette MG mit. Freilich nehmen wir das mit. Dann gibst du mir einen sauberen Red Dot dafür. Jawohl, was kostet der? 800? Ja, den kauft man. Gib ihm, was kostet die Welt, Alter? Ohne Red Dot triff ich überhaupt nix. Jetzt schauen wir mal da nochmal. Hab ich das jetzt? Kultisten losgeworden bist. Ja, sexy, Kinder, sexy. Wo seh ich, wie viel Schuss dass ich für den Scheiß hab? Kennt sich wieder keiner aus, da kennt sich wieder keiner aus. So, jetzt schauen wir mal, was ist das da? Spezialmunition, LMG-Munition, Kaliber 50, Gewehrmunition. Ich hab aber nix, ich hab eine Schaufel. Ha? Ich hab drei Werferschaufeln. Ich weiß nicht, was Werferschaufeln sind. Aber man, glaub ich, kann's werfen. Und schaufeln. Gute Schaufel. Jetzt pass mir auf. Da rechts unten, seht ihr da ganz, ganz hinten rechts unten steht drei. Drei Dynamitstangen, glaub ich, ist das, und drei Kugeln. Ja, mit denen kommen wir nicht weit. Chekhov, tu mir ein wenig Mun her. Chekhov, Mun her. Gewehrmunition, Pfeile. Auswählen. Was? Fülle deine. Tausend Dank. Oh, jetzt haben wir 120 Schuss, oder was? Und für den Teufel 160. So, Freunde, jetzt könnt's zurückkommen. Wo sind wir? Oh, da fliegt der Spez über. Gib mir mein Korn. Ist das mein Korn? Ich brauch nicht Karre. Bruder, ich brauch nicht Karre. Wer ist da? Henschebau. Sie haben jetzt schon wieder, Sie haben jetzt schon wieder. Das ganze Tal auf den Kopf. So, wo müssen wir überhaupt hin? Achtung, Achtung, wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Was ist das? Prepper-Versteck. Was haben wir da? Vandal Rattler. Flugzeug. Flugzeug haben wir schon geflogen, langweilig. Was haben wir da? Bewaffneter Valley-Konvoi. Da fahren wir hin. Da fahren wir hin. Was ist da? Ja, beide 1200 Meter weg. Da fahren wir hin. Gute Musi. Los geht's. Alter, was ist das für eine Steuerung? Bist du behindert? Was ist das für ein Korn? Füchsletten! Wo fährst denn du hin? Wieso fahrt des vun alloa? Leit, wo? Merci! Was, fahr da! Weiß ich net, wo du fahrst, aber fahr woanders! Ja, wer braucht a Straß, wenn ma einfach durchfahren kann? Schnauze! So, jetzt pass auf. Jetzt platzieren ma uns da herum. Scheiß drauf! Jetzt pass auf, wart. Dann snipen ma die Huren sauber aus der Bude raus. Fahren ma wieder. So, aussteigen. Oh, das is a Kuh. Hab's genau gesehen. So, raus mit der Sniper. Was haben ma da? Da vorn? What? Die muss ma doch irgendwie kaputt. Oh. Oh, das is a Guter. So, wo kommen's? Was is mit euch? Was? Ich hab neulich erst von dir gehört. Irgend so ein Typ behauptet, er hätte einen Teleporter gebaut. Aber er haust in einer Bruchbude, also ist das Blödsinn, oder? Könntest du nicht trotzdem mal nachsehen? Weg! Ich mein, wo han die jetzt hin? Zerstöre die, die kommen ja wieder net nei. Fix landen! Wie kann ma des da kaputt machen? Drück mal G. Oh ja, das macht der Flieger kaputt, das passt schon. Macht er das? Wie viel Bomben auf, ey? Bomben auf, ey! Tut er das wirklich? Was tut er denn? Brudi! Brudi, Bombe drauf! Brudi, mach die Bombe drauf! Wo is er denn? Da kommt er. Jetzt, was tut denn der? Is der besoffen? Der Hillbilly Sepp wieder zwei, weiß ich net, zwei Moonshine eingesoffen. Bombe ist unterwegs! Bombe ist unterwegs! Da kommt's, da kommt's, da kommt's! Very nice! Bam! Er is a Guter. Nein, im Grunde, du musst ihm nur Ziele geben, die sich nicht bewegen, dann kann er was. Bis hierher gehört. Du musst ein Sektensilo getroffen haben. Ein Sektensilo? Oh, da haben wir schon wieder einen Bulldog, schön. Da ist schon wieder ein Bulldog. Zeug, mit dem diese Arschlöcher Nick und mich angegriffen haben. Schalte sie alle aus. Mein Vorschlag? Nimm Nicks Flugzeug. Ich hab gehört, Hillbillies fahren durch den Wald. Ai, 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 ai. Geht schon, geht schon. Wer braucht a Straß, Alter? Ich sehe es. Ja, Alter, bin hinterm Auto! Hallo! Das funktioniert alles net so, wie ich mir das vorstell. Das funktioniert schon wieder net so, wie ich das vorstell. So ein schöner Tag zum Luftangriff. Na, net Luftangriff, du Idiot! Ja gut, da müssen wir nochmal, nein, da müssen wir von der Seite hinfahren. Nein, da müssen wir nochmal, da müssen wir von der Seite hinfahren. Kinder, müssen wir an der Nase kratzen und von der Seite hinfahren. Das kriegen wir schon. Die kriegen wir schon, die Zipfende, die Zipfende. Ah, lauter, oh, oh. Geht schon noch. Tu dir net an weh, geht schon noch. Sehen uns net. Alles gut, oder? Uh, Bärle. Bär, lauf. Das ist eine nette, ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an, Vereinbarung. So. Da sitzen wir uns jetzt ein. Da sitzen wir uns jetzt im Wald ein. Fuck, das ist ja wieder so weit weg. Wo schießt denn aber auch das Quai hin? Geh, hör doch auf! Gegner hat Verstärkung gerufen? Was? Birger, nimm einmal die Laserwaffen, die verbrauchen keine Munition. Was für Laserwaffen, Alter? Ich muss Auto fahren. Brumm, brumm, Motherfucker. Ja, ich mein, da kann man durchpassen. Entschuldigung. Entschuldigung. Händschebau. Hör halt auf, PayPal zum Fordern. Nein, nicht sehen. Nein. Nein. Oh, da hab ich eh schon runnergeschossen, schau hin. So, Freindl, jetzt hat's die. Mei, wo gängen dann die Kugeln hin? Sag! Oh, han da eh schon alle hin. Ja, Freunde, dann hat's eich jetzt. Dann hat's eich jetzt. Jetzt kimmen ich mit meim MG, dann is Ruhe. Kinder, is Ruhe. Wo is die Tröte? Oh, ich wollt die Tröte zum Angriff blasen. So. Und jetzt gleich mal bis zu, wo der Wind hinweht. Jetzt gibst mir mal mei MG, Freund der Sonne. Geht klar. Was? Was? Wer? Du? Serious? Der fahrt immer noch weiter. Der fahrt immer noch weiter. Los geht's. Die kriegen wir schon. Die kriegen wir schon. Da links, oder da. Und dreh. Boah, ich hab voll den super Plan. Ich hab den ultimativen Plan, Alter. Ultimativer Plan. Los! Los! Schneller! Schneller! Servus! Was sehen meine Augen? Was sehen meine Augen? War das ein RPG? Hab ich das richtig gesehen? Kinder, hab ich das richtig gesehen? Wo is der hin? Wo is der hin? Wo is der hin? Oh, da steht ein Kurs hin. Oh shit. Ja, wo schießt denn? Mein Gott, um Gottes Willen, Alter. Was haben wir da? Plündern. Oh, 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 gib dem. Aber da werfen wir unser Scharfschützengewehr weg, weil das Scharfschützengewehr ist sowieso für den Eimer. Motherfucker! Was passiert eigentlich, wenn ich damit auf Kuh schieß? Oh, die Kuh ist grantig, schau. Was tut die? Was tut die Kuh? Was macht die Kuh? Die lauft. Die Kuh rempelt mit dem Bulldog. Was ist das da? Ein Gangfighter? Der kämpft sich gegen eine Kuh? Was soll die Scheiße? Was soll das eigentlich? So ein Trottel. So, muss ich jetzt da eigentlich noch irgendwas kaputt machen? Was? Wer ist da? Wer ist da? Au! Wo denn? Du Arschloch! Ja, geh viere. Meine Güte, schießt mit der Pistole, Mann. This is Eden's Gate territory. Ja, das werd ich dann schon verzählen. Informationsexpress. Info, die Musik von Far Cry 5 wird von YouTube geclaimed. Ja, tolle Sache. Solange es nur geclaimed wird, ist es scheißegal. Dann hab ich keinen Strike gefangen. So, wer schießt denn da unten auf eine Kuh? Was für ein Arschloch schießt denn da auf eine Kuh? Sag! Sag! Ist der Spasten oder was? Ah, ist gleich Ruhe. Da fahren wir ein paar in den Kreis rundum. Mit deinem Gesicht an meinem. Ja, ja, brauchst nicht davonlaufen. Ja, was haben die da da? Was ist das? Was haben die, Alter, was haben die da da? Bruder, was haben die da da? Die haben nicht auf die Kuh geschossen. Wo ist die Kuh? Schieb sie her, halt. Bum, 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 bum. Oh, oh. LMGs nachladen dauert in der Regel 4 bis 8 Stunden, deswegen sollte man das da ein bisschen schicken. Aber ich weiß was. Surprise, Motherfucker! Surprise, Motherfucker! Some rice, Motherfucker! Get sliced, Motherfucker! Spätestens jetzt ist das Video sowieso demonetized. Ich hab keine Ahnung, was müssen wir überhaupt tun? Was müssen wir überhaupt tun? Ich wollt eigentlich da auffahren und da oben irgendwas machen. Herr Brenner Mike! Britzer! Merci für den Fünfer. Ich kenne die Britzer. Ich kann's nicht mehr hören. Aber Dankeschön. Dankeschön. So, kann ich jetzt. Jetzt warte mal. Sitze tauschen. Okay. Dose werfen. Wieso? Oh, da sin schun widder Kühe. Schee. Da schießt schun widder eena uff Kühe! Des kann ich so net steh losse, wenn do irgendjemand uff Kühe schießt. Seid's ihr geistig behindert, ihr gottverdammten Irren? Scheiß Hillbilly-Trotteln! Was möchtst du? Salut! Oh, oh, oh! Das war eine knappe Sache. Bin froh, dass ihr alle noch lebt. Is der jetzt uff die Kühe uffgefallen? Hallo? Hallo? Give me your stuff! Wo is jetzt die Kuh hie? Was is des? Plündern? Was heißt plündern, kannsch hie? Ich hör en Haufe fliegen. Irgendjemand hat in Insekten drin geschissen. Oh, da is noch eena, da is noch eena. Plündern. Pfeile voll, Nitro voll. Ja, da die ganze scheiß Hillbillies. Was dären se noch? Was dären se noch? Schrotmunition voll, Dynamit voll, Fernzünder, irgendwas voll. Was hammer da? Du bist ja lustig. Setzt sich e Sturmhaum auf, kimmt mit em verfickten Pfeilbogen, währenddessen die LMG. Wer schießt da? Wo? Wo? Ich geb dir aufs Maul, du Huren! Ja, fahren mer weiter. Fahren mer weiter, des geht so net. Mir müssen mal irgendwann einmal aa unser Missionsziel erreichen. Ja, aufpassen. Vielleicht schießen die aber einfach außer. So, is schun Ruh. Was ma da jetzt mache kann. Alle 2 Sekunden kimmt jemand und möcht fankeln. Was kann ich da jetzt da damit? Was kann des? Was tut des? Wo seht sich des in die nächsten 10 Jahr? Ein-, aufsteigen, klettern, klettern. Ja, da kann ich jetzt uffekraxeln. Und dann? Na, da geht net. Weiter, weiter. Hammer da net ewig Zeit. Du, mir hammer da eh net, mir hammer echt net ewig Zeit, gell? Hammer net immer widder Zeit, gell? Ja, so. 1600 Meter, gradaus, Check-up da. Schun widder Kühe! Was is da? Was is des, Alter? So e Wolf. Nein, den fahren mer net zum. Ah! Wolf! Gut, sie fix, pass auf, was hier jetzt zu Trottel. Oh, da, Mann auf Quad. Und tschüss dann. Ja, des is a lot of fun. A lot of fun. So, mir müssen aber zerpimmeln. Ja, des muss schneller gehen. Ja, der Hillbilly von Welt. Oh, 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 See voraus. Oh Gott. Puh, da wär ma fast im Weiher eidüst. Ja, des geht schun. Des geht schun. Jetzt. Fahrhilfe an. Ah, Fahrhilfe an. Die Kühemusi is ganz groß. Ganz groß. Ah, wen hammer dann da gefunden? Hoppala! Ja, ja, is schun recht so. Weg da. Ja, mir ham nix da. Psst, psst, psst. Psst, psst. Aber fass net umeinander. Wer schießt denn da schun widder? Geht's weg. Ja, ja, is schun recht. Wo hab ich eigentlich mein... Wo hab ich eigentlich mein... Oh, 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 da kimmt ein Auto, des Ding. Ja, oh, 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 oh. Oh, des kann, oh, jetzt glaub ich, was is. Hey, Leit, wo, ihr da im Transporter, hallo? Hallo, des is geil gemacht, da steigt er dann hinten aus. Des is cool gemacht, kannst sagen, was du magst. So, Freunde, ich hab mein Auto verloren, ich bin mitten in der Pampa, Entschuldigung, kann ich mal telefonieren? Hallo? Kann ich mal telefonieren? Hallo? Brrr. Ich hab's in Sicht. Oh, des is e Wuldsau! Da! Doch, da kimmt ebbes, da kimmt. Schau dir her, wo. Ihr Trottel! Um Gottes Willen, Alter, ich kenn's aber aa net anderst. Ich glaub, des waren vielleicht sogar gute, aber Entschuldigung, ich brauch dei Auto. Ja, wenn ich sei Auto brauch, was soll ich machen? Fix mei. Wenn ich sei Auto brauch. Leck mir am Arsch. Was is des? Warum is da e Augenzeig? Was is des? Oh, Panther. Panther, oh. Berglöwe, Berglöwe, Panther, was weiß ich. Waren des Zivilisten? Ja, Entschuldigung, mein Fehler. Was müssen se alle gleich? So, Freunde der Sonne. Drei, zwei, eins, Arschlecken. Und gleich nochmal. Ja, ich sehe nichts. Mama? Nix Mama. Mein Name Birger. Nochlon. Ja, ist schon recht so. Ist schon recht so. So, ist schon Ruh. Bleib da! So, war's des? Hammer's? Hä? Eich Sektenzipfel in fix Letten, Alter. Oh, was habts des alles Schöns dabei? Schau hi. Schau, was se dabei haben. Schau, was se dabei haben. Ich hätt gern so e geile Lederjacken. En saubern Trenchcoat. Saubern Trenchcoat. Wieso wier ich eigentlich net bestraft, wenn ich Zivilisten umbring? Des irritiert mich e wenig. Oder ich hab net aufgepasst, ich weiß es net. Wahrscheinlich beides. Ist da MG hinterm? Jawohl, könne mer brauchen. Einen Korn, wo müssen mer hin? Wo ist da noch so, was ist des da? Puh, die sind aber weit weg, Alter. Egal! Los geht's! Denne fahren mer noh. Denne fahren mer noh, dass du sagst. Los geht's! Halt, muss ich noch mal schauen, wo ist mein Helikopter? Ich hab doch irgendwo en Helikopter abgestellt, oder? Wendell Rattler. Ich weiß net, wer der Wendell Rattler ist. Mr. Wendell Rattler. I don't know who the fuck you are, but I come and get you, bitch. Also, so wie ich des verstanden hab, ist, kann ich in diesem Abschnitt da, ja, das ist Johns Region, Missionen machen und dann werden meine Widerstandspunkte mehr. Wenn die Widerstandspunkte voll sind, dann geh ich zum John, fisten, so richtig geil mit Anlauf, dann ist der Abschnitt gemacht und dann können wir die anderen Abschnitte machen. Bei der Faith und beim Jacob. Bin ich da richtig? Kann mich mal bitte ein Far Cry Veteran aufklären? Pakai schreibt, mach doch bitte die Hauptquests. Was sind Hauptquests? Ich weiß net! Ich weiß doch net! Ich wollt doch bloß auf Autos schießen! Ist des e Hauptquest? Hier Greg bei der Lamb of God Kirche. Die Peggies können Sie einfach nicht in Ruhe lassen. Ist des e Hauptquest? Ist des e Hauptquest? Sag ja, bittschön. Sag bittschön ja. Was aber bitte, ich hab net zugehört. Psst. Hier oben im Menü hast die Quests. Oben im Menü. Menü. Logbuch. Ah, Nebenmissionen. Prepper-Versteck. Ah. Aufiscrollen ist das Zauberwort. Baron, Baron-Sägewerk, Baron. Ja, Birger, Französisch Skills Level 50.000. Gefängnis von Hope County. Da rumpelt mer eine. Das ist mein Bäder. Was haben wir da? Folgen, kann ich bloß einem folgen, oder sehe ich das richtig? Weltkarte ansehen, wo? Alter, das ist am Arsch der Welt! Das ist am Arsch der Welt, Bruder! Da mag ich net hin! Hier, Grace, bei der Lamb of Wo ist das andere? Gefängnis? Baron. Baron irgendwas. Wo? Es ist alles so weit weg. Was soll ich machen? Zefix Birger, lieb das Spiel, mal Far Cry New Dawn. Oder wie die heißt, habidere Back, Back und so. Ein geiles Gerät kriegst du, wenn du Mission im Fall's End mit der Marie machst. Leute, ihr verzählts mir irgendeinen Scheißhaus-Scheiß. Ich muss doch da in die Lamb of God Kirche. Sag's es, wie es ist. Oder? Da muss ich reingehen und die Alte da über den Haufen rotzen. Seh ich das richtig? Sagt bitte einer jetzt ja oder nein? Nein! Warum nicht? Was muss ich dann tun? Was muss ich dann tun? Han das da Hauptmissionen? Da! Das da! Muss ich da hin? Muss ich da hin? Eine da! Muss ich da hin? Muss ich mit der May Fairgrave schmatzen? Ja! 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 Pro Gamer, Bitch! So, F, reisen schnell! Ah, Dankeschön, geht doch! Also han quasi die US-Flaggenkastel auf der Karten han Hauptmissionen, die ich annehmen kann, oder? Seh ich das korrekt? Wo ist es? Wo? Gib mir. Brudi, Brudi, gib mir. Mary May Fairgrave, wo ist die? Mary, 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 bist du Mary? Schaust aber nicht aus wie Mary! Halt dei Fotzen, du Spast! Wo ist die? Da oben! Mary! Mary! Hello? Ah, da, 45 Meter. Und I'm coming! Das war das Paradebeispiel für mehr Verduselverstand. Wo is jetzt hin? Da drin is Mary! Bist du Mary? Oh, du schaust aus wie Mary. Ganz schöne Show hingelegt. Mitzi. Der ist einfach nicht dasselbe ohne die wichtigste Zutat. Ja, Depf. Du hast vielleicht Nerven, so in die Stadt zu marschieren. Herr Rotkopf, Bürger, hol dir den Puma als Partner. Fix. Was, ein Puma als Partner? Geht das? Mein Dad war einer der Ersten, der sich gegen sie stellte. Jedes Mal, wenn Peggies kamen und Streit gesucht haben, sprang Dad in seinen Truck und hat sie aus der Stadt gejagt. Er liebte diesen Truck. Er nannte ihn Witwenmacher. Oh, das muss ein guter Truck sein. Und diese Depp von Dosen. Hast du korrekt erkannt, Mister Simato. Scheiße. Willst du die Sekte richtig sauer machen? Dann hol mir den Witwenmacher zurück. Den holen wir uns. Sag der Sekte, dass wir nicht so leicht einknicken. Und gib den Leuten hier einen Grund zum Feiern. Ja, feiern. Wer braucht einen Grund zum Feiern? Getreideheber östlich von hier scharf bewacht. Aber ich glaube, du bist für den Job bestens geeignet. Mann, das ist das krasseste Spiel, das ich je gespielt habe. Brudi, erledige! Aber nur, wenn ich dann deine Depp vorgangen darf, damit das klar ist. So, dann gehen wir mal. Ha, blend mich halt nicht so! Was ist denn das? Was ist das? Ist bei Warzone genau das Gleiche. Da, wenn du nach Hause gehst und schaust vom Fenster raus, dann blendst du so ins Fressbrett, dass du 3 Tage nichts mehr siehst, Alter. So, jetzt pass auf. Jetzt gibt's doch mal wieder andere Waffen. Ja, tausend Dank, Schnauze, du Spacko. So, ich brauch andere Waffen. Was haben wir wieder los zu Hause? Was ist denn das, Alter? Was ist das? Ist das der Laser, von dem geredet worden ist? Ich sperr doch das Spiel nicht mit dem Laser, bist du deppert? Murbau, grüß Gott, meine schöne Grüße aus der Oberpfalz. Grüß zurück, habe die Ehre. Übrigens, Entschuldigung, dass ich wahrscheinlich 5000 Leute übersehen hab. Vielen Dank. Ihr wisst es eh, wie es ist. So, was brauch ich da? Was brauch ich da? Ich brauch ein Sturmgewehr, brauch ich, Kinder. Ich brauch ein Sturmgewehr. Klassisches Sturmgewehr, perfekt für den Dschungelkrieg. Ist doch klar. Ich brauch ein Sturmgewehr. Ja? Sturmgewehr und ein Sniper. Das ist doch was, oder? Da nehmen wir jetzt, da nehmen wir ein Sturmgewehr. Ja, leck mir am Arsch. Zurück. Sniper auf Platz 2. Ah, nix kaufen. Passt. Munition auffüllen. Nimm ich mit. Was? 480? Raketenwerfermunition. Na! Brudi, hab ich Scheiße, Geldscheiße, oder was? Schüssel in der hässliche Fresse! Da bin ich echt ängstlich, wenn ich auf ihn ziel. Das ist aber nicht, hab ich nicht kommen sehen. Nein, hab ich nicht kommen sehen. So, jetzt schauen wir erst einmal, wo wir hin müssen. Wir müssen irgendwas klauen. Da müssen wir hin. Oh, schau dir, Alter, Brudi, gib dir den Truck, Alter! Brudi! Den hol ich mir! Wo ist das Auto? Da ist das Auto. Nehmen wir wieder das. Freilich nehmen wir wieder das. Und mit Vollgas. Ah, umdreht. Denkt alle dran, wir werden hier nur wieder Frieden bekommen, wenn wir dafür kämpfen. Ich kann eine Dose werfen. Entschuldigung, Entschuldigung, mein Fehler. Oh, was ist denn da wieder was? Ja, düt, düt, Motherfucker. Das kann ich auch. Arschloch. Arschloch! So, jetzt Vollgas. Tu mir die Pistole jetzt weg. Was sollst denn du Auto fahren, guter Mann? Was war? Ah! Was tust? Was ist denn jetzt kaputt gegangen? Was? Was tut denn das Auto? Was haben wir denn da? Alles klar, Brudi? Ich sehe es. Hat er das? Das hat sich wieder sauber rentiert, du Mistnasch! Fix landen, steht dann auf, lauft davon! Mein Gott, die sind so blöd! Die sind so blöd, ich bleib nimmer stehen! Das war das letzte Mal, ich bleib nimmer stehen! Ich bleibe nicht mehr stehen! Okay? So, jetzt müssen wir da mal. Hoppala, hoppala. Oh, da haben wir ja Reparät zusammengefahren. Da fahren wir lieber nochmal drüber, damit nichts passiert. Entschuldigung. Entschuldigung, des war schun hi. Jetzt stresst eich emol net. Was hammer do? Was hammer do? Do fahre überall Leit umenanner. Aber ich hab zwar schun emol gesagt, dass mer die net braucht, gell? Was hammer do? Befreie den Sektenaußenposten. Okay, Deputy. Die Sekte hält den Witwenmacher beim Getreideheber versteckt. Du wirst da bestimmt auf Peggys treffen, also sei vorsichtig. Jetzt pass uff, do rumpeln mer jetzt eini. Dann mache mer diesen hier. So, servus, ich bin jetzt do. Dann gibst mer mol den Sniper-Sepp, dann mache mer mol den dort. Dere. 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 Ja, wie lang brauchst du zum Nochlade, Alter? So, wo is der Rest? Wo is der Rest? Ich kann keinen sehen. Was? Stirb! Stirb! Ah! Kommt der gleich mit der Granate, der Sau? So nicht, gell? So nicht, mein Freund! Wo bist du jetzt hin? So, hab ich dich getroffen. Was genau is denn jetzt passiert? Lass dich drauf ein. Das Ding mit der Sache, für die es sich zu leben lohnt, lässt einen ganz anders über Leben und Tod denken. Ja. The power of yes. Okay, mir brauchen en Schlüssel. Kinder, mir brauchen en Schlüssel. Waren mer do net schun mol? Peng, peng. Wo is denn der Hund? Der Hund drin? Do is tatsächlich e Hund drin, schau. Do, mit Doggo, wie kann ich den außerlassen? Doggo! Ich kann den net außerlassen, es tut mir so leid. Wer hat denn do en Schlüssel von denen? Do muss irgendwer en Schlüssel. So, do tun mer mol kraxeln. Do kraxeln mer mol uff. So, was is des wieder? E Rierl, Alter. Ah! Ah! Bienen totschlagen! Was tu ich do? Ah, ich muss weg do! Geh weg! Ah! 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 Alter! An die Bienen gestorben! An die Bienen gestorben, ich sag des, wie's is. Oh, ja, okay, ich glaub, ich hab's schun gesehen. Ich glaub, ich mein, ich hab's schun gesehen, aber ich komm net um. Ah, ich hab's schun gesehen. Hab schun gesehen. Hab schun gesehen. Hab schun gesehen, do müssen mer oben vom Dach einsteigen. Nein, do müssen mer vom Dach ein, oder? Jetzt, wart emol. Ja, aber do muss mer doch, ich muss do uff, ey. Dann kann ich mich do um sein, so, plupp, und dann vom Dach einspringen. Sag's, wie's is. Aber wie komm ich do uff? Do muss ich doch do eini. Freilich muss ich do eini. Obi. So, wieder eini ins Bienenloch, han die Öne do. Ah, nimmer do. Ah, nimmer do. Chill. Chill. Was hammer do? Mir müssen doch irgendwie uff. Ah, do müssen mer obi. Au! Ruhig! Do müssen mer hindrehen. Ja, grab dich dann uff, du Trottel! Schun wieder Bienchen. Do gehn mer vorsichtig vorbei. Vorsicht. Vorsichtig, hab ich gesagt. Des Plündern voll. Spring! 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 Dann gehn mer. Oh, Vorsicht, Bienchen. Geht schun, geht schun! Du, des geht schun. Wo kemmen, mir müssen doch do irgendwo weiter. Wo geht's do weiter? Ja, was soll ich machen, Bienchen? Ich spring drüber. Ich spring drüber. Oh ja, dann. Das war knapp. Das war knapp. Do uff. Ja, kriegen mer schun. Schau hi. Schau hi. Do muss ich uff. Freilich muss ich do uff. Jetzt pass uff. Jetzt schau dir des an. Oh, da kummt Coolmacker-Meiser umi, umi. So, jetzt muss ma da mal einiluren. Jetzt, warum hört sich so laut Musi da unten? Hallo? Da is doch jemand herin. Oder? Da hat doch irgendeiner geschrien. Press F for respect. Gib mir den! Munter putzen, weiter geht's. Ich weiß nicht, wo ich hin muss, aber ich glaub in die andere Richtung. Ab nach Hause, Bitch! Was, Durchbruch? Oh, jetzt is er durch Straßensperren durchdonnert. Sperrt die Straßen in Richtung Falls End. Ja, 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 is schon recht so. Das juckt überhaupt keinen mit dem Teil! Du hast den Witwenmacher zurückgebracht. Jetzt wird dir die Sekte die Hölle heiß machen. Die Sekte kann mir meinen Arsch lecken! Noch heißer. Mein Dad hat Kanonen in dieses Ding eingebaut. Nicht schüchtern sein. Was, Kanonen? Best game ever. Aber zielen kann man nicht, oder? Wir halten fest: Im Hillbilly-Abteil in die USA is ein Sektenführer, der ein bissel ausschaut wie ich, bloß ein bissel dünner is. Wir fahren mit einem geklauten lila Truck durch Hillbilly-Straßensperren und können wir Inspector Gadget-mäßig damit rumballern. Egal auf welchen Drogen. Dass sich das jemand ausdenkt hat. Guter Mann. Los geht's. Hey, weißt du, was geil wär? In den fetten Truck bauen wir verschissenes Flak ein. Ich weiß, was besser ist. Bauen wir am besten zwei. Best game ever! Da kann man einfach rumbleiben, weil heiß werden tut's auch nicht. Was ist da hinten? Und jetzt muss ich da einfach. Die nehm ich auch noch mit, du Sauhund. Oh, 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 angefahren, angefahren. Entschuldigung, mein Fehler, angefahren. Normales Wochenende, oder? Wir können nicht aufschießen. Stimmt, der Gatling kann nicht anschreien, aber Flak im Truck. Hashtag Flak im Truck. Jedes Mal, wenn du einen erwischst, dann weiß ich, wann ich jubeln kann. So, nochmal. Das muss viel lauter sein, das Flak. Lass die arme Rehe in Ruhe. Heit gibt's ein Rehragout. Ja, ja. Ist schon recht so. Peng, peng, Motherfucker. Peng, peng. Wo liegt deine Panzerfaust, gut? Ah! Hirschi, geh auf d'Seiten! Wir können nicht zielen mit dem Ding! Ich kann nicht zielen mit dem Ding! Ah, lass langsam pflanzen, weil's eh wurscht ist. Und Kurven nehmen wir mit. Und durch die Leute. Sehr schön, sehr schönes Spiel. Na, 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 Flak im Truck. Na, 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 Flak im Truck. Na, na, Flak im Truck. Wer hat kein Flak im Truck? Ich hab ein Flak im Truck. Ich hab ein Flak im Truck und da schieß ein paar Kühe. Nein, das sehen wir nicht. Nein, die Kuh hat nichts damit zu tun. Frage ich mich, wie viel dieser Kämpfe ich noch ertragen kann. Das zeigt einem, dass wir nicht unser ganzes Leben so leben sollten. Brr, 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 brr. Schießen, ob ohne Schießen. Ja, da haben wir wieder den. Ah, ich brenn! Ich brenn! Okay, ich hab mich gelöscht. Und jetzt bring ihn heim nach Falls End, wo er hingehört. Ja, ja, ab nach Hause. Das war eine außerordentlich schwierige Mission. Und das. Nein, da müssen wir, können wir, wie fahren wir da? Wie fahren wir da am besten? Ja, die Straße aber weiter. Du, da fährst du weiter. Ich fasse es nicht, dass diese Arschgeigen meinen Flieger gestohlen haben. So, jetzt müssen wir, was ist da? Sind das Gute oder Böse? Sind das Gute oder Böse? Helft mir! Oh, du bist der Böse, du hast den Panzerfaust. Da, geh weg! Sind das Gute oder Böse? Ich weiß nicht, ob das Gute oder Böse sind. Warte, da muss ich nachschauen. Da muss ich nachschauen. Entschuldigung, mein Flak im Truck hat jemanden kaputt gemacht. Entschuldigung, kann ich Ihnen helfen? Oh ja. Ah, das tut scheiße weh. Komm und hilf mir. Jesse. Mein Dad sagte immer, Knarren sind wie Kondome. Jesse. Ich weiß bis heute nicht, was er damit meinte. Der Pornobalken ist wirklich erste Sahne. Dachte schon, das war's für Falls End. Aber du hast mir das Gegenteil bewiesen. Va bene. Vanillestracci, Erdbeer, irgendwas. Va bene. Pornobalken, da kriegst du von mir eine Eins mit Stern und ein Fleißkärtchen. Und Entschuldigung, dass ich deinen Reifen kaputt mache. Riesenfehler. Halt dein Maul, sonst hau ich dir auf deinen Pornobalken. Mit Anlauf! Du Spacken! Okay, das sind Gute, hab ich nicht gewusst, Alter. Hab ich nicht gewusst. Ich mein, was denkt er sich aber auch, dass ich mit meinem nagelneuen Truck da herkomme und er zielt mit einem Raketenwerfer auf mich? Ich mein, wo sind wir denn? Haben wir nicht bei die... Hat wohl nicht gewusst, dass ich eine Flak im Truck hab. Eine Flak im Truck. Ja, aber so behindert, das. Ja, Entschuldigung, ich bin angefahren, ich weiß schon. So, jetzt langsam, sonst fahren wir einen Schulbus zusammen. Wie gehen eigentlich die Hupen? Beep, beep, Motherfucker! Was, X, kann ich die Waffen wechseln? Jetzt hätt ich fast den Hund da vorne erschossen! Du Arschloch, sag mir nicht solche Sachen! Fix! Ach, verdammt, ich muss parken. Entschuldigung, ich muss parken. Ich dachte, bei den Taufen ging es um den gütigen Herrn und ein kleines Bad in sauberem Wasser. Ey, ich hab dein Augenbrühe zählt nicht als echte Taufe. Ich hab deinen Schwuckebär-Truck da. Zerstöre Johns Trucks im Osten. Den Sound dieses Trucks erkenne ich überall. Die runden Dinger erkenne ich auch überall. Ich muss schon sagen, Deputy, den Truck meines Vaters wiederzusehen, weckt wirklich Erinnerungen. Ich hab früher immer hier gestanden, wenn er nach Hause kam, und winkte ihm von weitem zu. Du, deine Story interessiert mich echt überhaupt nicht. Zu fahren. Und wichtiger noch, du hast das Herz. Mein Vater hätte dich gemocht. Wenn du den Witwenmacher mal fahren willst, der Truck gehört dir, Deputy. Wenn ich was in Erfahrung bringe, lass ich es dich wissen. Ein paar Prepper haben mich schon zu sich eingeladen, aber das ist nicht mein Ding. Der Pilot schreibt Optimus Flak. Das ist jetzt meiner. Weil, wie wir alle wissen, die Frau kennt mich seit 1,5 Minuten und ich hab das Herz und vor allem den Schneid, dass ich den Truck fahren kann. Gut, dass die nicht dabei war. So. Ein Mädchen kann nie genug Waffen haben. Und der Pralin-Squad so. Wow! So, was können wir nochmal? Ah, da hinten. Pastor Jerome Jeffries. Wie ist jetzt dein Name? Jeff oder Fries? Was ist das? Sicherheitshalber mal eingeschossen. Was? Mister Killer! Vergelt's Gott! Es gibt wohl kaum jemanden, dessen Leben nicht von diesen Peggies ruiniert wurde. Haben Sie so einen Vogel auf der Weide eingeschossen, oder was? Im Himmel. Vielen Dank. Okay. So, machen wir mal die nächste Mission. Machen wir mal die nächste Mission. Pastor irgendwas. Pastor Sepp. Ich sag dir das, wenn du mit deinen Kindern, weißt du, schon auf den Sack gehst lang, dann hat's die. Gutes Timing, Deputy. Wir müssen reden. Ich danke dem Herrn jeden Tag, dass er dich und mich zusammengeführt hat. Ich bin froh, dass du noch mehr tun willst. Wir brauchen dich. Wie du sehen kannst, sorgt John Seed dafür, dass viele Menschen leiden. Und ehrlich gesagt, wird mir das zu viel. Diese Menschen brauchen mich. Ich trage die Verantwortung für sie. Flak and Track plus New Merch ist gleich Profit. Kontakt zum Widerstand zu halten. Falls du die Gelegenheit hast, sieh mal im Osten bei unseren Leuten auf der Woodson Schweinefarm vorbei. Ich habe schon ein paar Tage nichts von ihnen gehört. Mei, Alter, steh halt auf, weißt? Wir können es uns nicht leisten, auch nur einen unserer Kämpfer zu verlieren. Der gute Samariter. Weißt, da sitzt er da und redet mit mir halber sei komisches Bierche. Wie er da sitzt. Warte mal. Weiß ich net! Scheiß du am Stuhl hin, Alter! Da kann man kein Gespräch. So, ach, geh weiter. Geh weiter, weißt, geh weiter. Was haben wir da? Ja, Pumpgun nehmen wir mit. Die nehmen wir mit. Lade mer mal ein paar nach. So, ich hab keine Ahnung, was. Danke für all deine Hilfe. Net umdrehen, hab ich gesagt, umdrehen! Was machen Sie da? Du sollst die Stadt halten. Du. Nein, die mach ich net. Geh weg! So nicht. Ja? So nicht. Wo müssen wir hin? Jetzt müssen wir wieder da oben. Kann man sich da net porten oder so? Ich war doch da schon. Da mag ich hin. Da haben wir die bewaffnete Valley-Konvois, haben wir auch noch. Fix mal, wer war das? Henschibau, merci. Eisackler, merci. Killer, merci. Raiden, Killer 2, merci. So lässt sich leben, Birger, jetzt kuscheln und weiter zocken. Grüß an Watzi. Grüß an Watzi, merci dir. Raiden, merci. Murbau, merci. Rotkopf, merci. Und den ganzen anderen Rest auf YouTube auch, merci. Hashtag Flak im Truck. So, kann ich das Auto nehmen? Wir nehmen das, das glaub ich, ein Stück schneller. Da muss man eben so lang fahren. Ja, man muss da eben schon ein Stück fahren. Vogel! Der gute alte Vogel! Ist auch schon wieder ein Jahr her. Fix, Alter. Zeit vergeht so krass. Deputy, John Seed und seine Schergen haben fast unseren gesamten Treibstoff abgezapft. Kannst du ein paar Tankwagen von Eden's Gate kapern und nach Falls End bringen, bevor es richtig ernst wird? Lass mich jetzt in Ruhe mit deinen Nebenmissionen und geh mir nicht auf den Sack. Tritt aufs Gas, Story-Mission. Was? Wo? Wo? Brudi, wo? Moment einmal. Wo ist jetzt da eine andere Story-Mission aufgeploppt? Das hat mir jetzt doch da gerade eine Story-Mission angezeigt, die ich angenommen hab. Wo ist die jetzt? Der Helikopterladen ist da auf alle Fälle. Das ist toll. Autohaus? Merle? Merle! Oh, Merde! Was ist das, glaub ich, für Sprache? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung, Alter! Da mag ich hin! Halle, fahr mer! Fahr mer! Die Woodson Schweinefarm. Das krieg ich hin. Wo kann ich mich hinporten? Wo kann ich mich hinporten? Ich kann mich doch da nicht hinporten. Scroll mich dann zu, Orbit zentrieren zurück. Wo, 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 wo? Oh. Schau, was da ist für ein fancy Scheißmorgen. Ach, zu den blauen Punkten kann ich mich hinporten. Ah. Verstanden. Verstanden, Digga! Brumm, brumm, Motherfucker! Da vorne rennt schon wieder, weiß ich nicht, was ist denn das? Bison! Was ist denn, was soll das? Bison, go away! Ah! Fucking Bison auf der Straße! Der ist doch nicht nett, ne? Stirb, du Sau! Stirb! Deputy, hier ist Pastor Jerome. Sei vorsichtig, wenn du zur Schweinefarm der Woodsons kommst. Befreie die Mitglieder. Töten Sie die Geiseln. Du musst leise angreifen. Das erhöht Ihre Überlebenschancen. Jetzt, wo ich mei Sniper-Vector hab un mit der Pumpgun komm, muss ich leise sei. Wie soll ich denn das mache? Wie, how? How should I do that? Wie tu ich denn das? Wie haut man zu? Auf F, okay. Das heißt, ich sneak jetzt da rein und erschlag se alle, oder was soll ich mache? Vielleicht hat er einen Pfeilbogen dabei, schauen wir mal. Da sneaken wir jetzt, oder? Wir haben ein Sneaky Peaky Motherfucker. Motherfucker. Steht da jemand mit dem Flammenwerfer? Okay, war nicht leise. Entschuldigung, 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 Entschuldigung. Entschuldigung, oh, oh, oh. Wo sind sie alle? Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun! Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun! Ja, ich hab gesagt, ich soll leise sein, aber die Mission ist noch nicht abgebrochen, also. Hallo! Hallo, hallo! Ah, du gehörst zu mir. Oh, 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 oh! Ja, aber mit der Pumpgun auf 2,5 Kilometer schießen ist halt auch nix. Psst, psst, psst. Was? Wo? Ich seh doch keinen. Ah, wo, wo, wo? Gib mir das, gib mir das. Au! Kruzifix! Telefon! Ich hab gerade John Seaton vor unserer Farm getroffen. Ich hab ihm gesagt, wir hätten das besprochen und dass das zwar großzügig ist, aber wir Ja, und Wallhack, ich sag dir. Ich weiß nicht, ob Ausgezeichnet, Deputy. Genau solche Aktionen befeuern den Widerstand. Dank dir erstarken diese Leute. Es ist wie bei David und Goliath. Du inspirierst die Leute zur Courage. Mach weiter so. Ich bin wahrlich eine Inspiration. Ich möcht nur mal dran erinnern, es hat geheißen, ich soll leise sein. Jerome ist selbstsüchtig und fehlgeleitet. Was ist jetzt? Und wenn er wirklich ein Mann Gott Irgendwas hab ich doch jetzt wieder verfolgt, aber ich weiß nicht was. Hier spricht Virgil. Ich versteh's einfach nicht. Ich versteh's einfach nicht. Ich versteh's einfach nicht. Da, der hat eine Mission, weißt du, ist der Pastor. Pastor, gib mir noch eine Mission, her damit. Gib mir noch mal eine. Ich hätt leise sein sollen, weißt du, hab ich gesagt, das ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Pastor, gib mir noch eine, komm. Auf geht's. Wie tu ich meine Waffen eigentlich weg? Vom Bösen bewahrt und nun schlagen wir zurück. Kaufe hier ATVs, Autos, Trucks und Passagieren. Menschen aller Schichten haben sich dem Widerstand Herr Rilling! Oder war das Rilling? Hab ich das richtig gesehen? Moment. Achtung! Mit dir haben sie ihren Hirten Herzlich willkommen im Vollbier-Squad! Pastor Jerome ist selbstsüchtig und fehlgeleitet. Und wenn er wirklich ein Mann Gottes wäre, hätten ihn seine Leute nicht verlassen. Du, Deputy, wirst deine Sünden bekennen. Kann der mal 5 Sekunden sein Maul halten? Haben wir jetzt fertig gefunkt, du Spacko? Dankeschön. Dankeschön. Geschafft hat. Deputy, es gibt Neuigkeiten, die ich loswerden möchte. Ich brauche wieder deine Hilfe. Die Leute von der Woodson Farm haben mir von einem Überläufer erzählt. Er hat Zuflucht beim Widerstand im Silver Lake Trailer Park gefunden, aber seitdem habe ich nichts mehr gehört. Niemand weiß, wann der Herr die Last der Verwundeten von meinen Schultern nimmt. Geh zum Silver Lake Trailer Park und sieh nach, ob der junge Mann wohlauf ist. Wir müssen verzeihen können, sonst sind wir keinen Deut besser als die Sekte. Zum Glück warst du hier. Du redst doch dieselbe Scheiße wie der Sektensepp. So, wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Was, bist du haufe? Bist du besoffen, Alter? Oh, Alter, das ist gar nicht so weit. Ha, da kann ich reisen! Schnell reisen, Alter! Schnell reisen, FTW! Ja, Leit, ich hab Alt F4. Was, mit Alt F4 hab ich schon Leit verarscht, da warts ihr noch in Abrahams Wurschtkästel. Da hat eich d' Sunn grad noch am Randstein ausbrennt, Kinder. Da hab ich Leit schon verarscht mit Alt F4, da habts ihr net mehr Alt F4 schreiben können. Ich weiß net. Was? Was? An Korn brauch ich! Oder an Heli. Weiß ich net. Irgendwas von beiden. An Korn, kann ich mir da an Korn kaufen? Kann ich mir an ausleihen? Kann ich mir an herporten? Ich weiß net. Werkstatt, kaufe Landfahrzeuge und passe sie an. Alter, mit zwei MGs am Dach. Geiler Scheiß, Alter. Was haben wir da? Schau hi. Haben wir irgend so einen alten, mit MG hinten, den nehmen wir. Spawnen? Ja, spawnen. Don't break the immersion. Spawn mir mal ein Auto mit MG her. Geil. Brumm, brumm, Bitch. Oh, Entschuldigung, Kürbis. Ah, Kürbis, eins. Null. Bier null. Oh. Ja, was ist denn das? Halt du den Zaun jetzt da. Ja, geht schon. Geht schon, nochmal. Nochmal. Mei, was ist das? What is this? Mei Kruzifix. Weißt, was ich dir sag? Leck mir am Arsch, Zaun! Leck mir am Arsch, Kürbis! So, haben wir's jetzt. Dankeschön. Kann ich jetzt da durchfahren? Fix! Vollgas durch. Haben wir's. Mein Auto hat nix gekostet. Ah, knapp, ah, knapp. Ah, knapp, oh, weiter, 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 weiter. Geht schon, geht schon, geht schon noch. Geht schon noch, durch da im Wald. Au, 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 Baum, au, au, au. Oh. Kurz angefahren. Moment, geht schon noch, geht schon noch, geht schon noch, geht schon noch. Geht schon noch. Haben wir nur noch 200 Meter. Scheißen Sie nicht ins Hosel. Scheißen Sie sich nicht so. Was? Fahrhilfe, kein Signal? Obacht, Deputy. Ich habe gerade gehört, dass der Trailerpark von Kultisten umstellt ist. Sie glauben, dass wir den Überläufer entführt haben und werden alles tun, um ihn zu befreien. Unsere Leute sind umzingelt. Du musst eingreifen, schnell. Was muss ich eingreifen? Muss ich wieder leise sein? Nein, muss ich nicht, oder? Ich hab a Pumpgun. Ich bin extra mit der Pumpgun gekommen. Wir haben einen von uns. Brecht diese verdammte Tür auf! Wir müssen unseren Bruder Wir zeigen es! Okay. Fahr ich von A nach B, rasier alle Leute aus dem Leben und hau ab. Hi, ich bin der Tod von oben. Geht klar. Die alte Camina und ich kriegen eine Abreibung. Stand by. Ich hab das Ziel in Sicht. Oder sterbt wie die Sünder, die ihr seid! Sichtkontakt! Ja, wo seid's denn? Aha, Pumpgun Kill auf 8 Meter. 8 Kilometer. Hallo? Wo? Wo sind denn alle? Das war knapp. Kannst kaum erwarten, dass die Kämpfe vorbei sind. War's das schon? Ich darf nicht vor dem Kollaps sterben. Ja, war's das schon? Hast du dir in Falls End viele Freunde gemacht. Also, wo hab ich meinen Führerschein her? Den hab ich mir selber gegeben. Hallo, Programmer. Was ist da? Wenn er sagt, dass er Eden's Gate verlassen will, müssen wir ihm helfen. Die Peggies wollen ihn zurückholen. Wir müssen sie aufhalten. Komm, wir müssen diesen Kerl beschützen. Fuck! Die sind wieder da! Ziel ist sowas von erfasst. Ich hab's in Sicht. Einmal Blei, wie bestellt. Hinten sind noch... Ich sehe es. Heckhorn! Wo is Heckhorn? Das treff ich. Ja, wo geht's her? Ich hab noch so viel Pumpgun-Schuss, Brudi. Die klau mer für eich alle. Maul! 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 Okay, jetzt wird's doch. Ja, man kriegt dann schon ziemlich. Ah, was? Wo? Wer? Maul! Nachladen! Was haben wir da? Deputy, ich habe so viele Widerständler zusammengerufen wie möglich. Ihr trefft euch in der Nähe der Anlegestellen. Das wird mal eine Kriegsgeschichte werden. Die dürfen mich nicht kriegen. Mitglieder des Widerstands sind unterwegs. Bring den Überläufer zu ihnen. Muss ich nur mehr außigehen und auszurasieren. Was is mit der Tür? Steht jetzt auf einmal zu, oder was? Was soll die Scheiße? Spacken, legt sich in die Tür, bist du behindert? Wo is er denn? Da sitzt er, da sitzt er. Hilfe! Bin getroffen! Wo liegt der? Da hinten is er. Jawohl! Okay, mit der Pumpgun, Alter. Hab kein Pumpgun mehr. Ich sehe das Ziel. Geht das für ewig so weiter, oder? Ich muss den Typen da außitragen. Bring mich hier raus. Headshot, Bitch! Los geht's, los geht's, weiter geht's. Die Musi is geil. Also mal net ernst, aber es is vielleicht net so wert. Was haben wir da? Leg dich mal nochmal hin da. Ein Stück Karten, kann man brauchen. Oder noch jemand? Nein. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Froh, dass ihr alle noch lebt. Muss ich den jetzt im Schritttempo da 150 Meter tragen? Seh ich das richtig? Seh ich das richtig? Oder hätt ich den net ins Auto einlegen können? Ich werde euch leiden lassen. Was? Ich hab's in Sicht. Ah, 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 ah! Der versteckt sich hinterm Baam, der Huren! Ah! Wo sin se alle? Ah! Alter, ich bin fast hin! Lass mich mal leben, Brudi! Da hinten lauft er, ich seh den genau. Ja, is schon gut jetzt wieder. Gell, haben wir's schon. Wo seid's denn alle? Wo seid's denn alle? Du Huren! Wo sin denn eigentlich meine Mates da? Wo sin denn? Wo? Wo is denn jetzt, wo is denn der Spezi? Den hab ich irgendwo im Wald eingelegt. Wo is er? Wo is der Spezi? Hey, da is er. Ich komm! Ich komm, Alter! Es tut mir so leid, ich wollt den net einfach irgendwo in den Wald einlegen, Alter! Die dürfen mich nicht kriegen. Schneller, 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 schneller. Bring mich hier raus. Geht es ihm gut? Lass ihn hier liegen. Wir kümmern uns um den Rest. Eden's Gate verwandelt diesen Ort in einen Kriegsschauplatz. Wenn wir sauber durchdrehen. Herr Zirngiebl, merci dir. Eder von daheim, merci dir. Zwei war's bestimmt. Fahr mal zum Fangzentrum. Ja, da komm, hab ich das jetzt grad richtig gesehen, dass ich da fischen kann? Bruder! Die andere Wange hinzuhalten. Das ist der rechte Pfad. Halte Q gedrückt und drücke E, um zum Werkzeugrad zu wechseln und die Angel auszuwählen. Gut gemacht, Deputy. Wir haben bewiesen, dass wir auch in die Irre Geführte umarmen können. Und weitere werden folgen. Du hast jede Aufgabe gelöst, die ich dir gegeben habe. Nun wird dich der Herr führen. Wenn du das Muss ich da in den Fisch einwerfen? Für ein Gebet ist immer Zeit. Han das Fisch, oder? Seiten wechseln, abgeschlossen. Ich weiß, wir haben es noch lange nicht geschafft, aber all deine Taten schenken dem Widerstand Hoffnung und Antrieb. Ich komme mit dem Zählen kaum noch mit, so viele Leute wollen uns bei unserem Kampf unterstützen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis wir John Was ist das? Ist da ein Blinker dran? Ah, okay, schön. Keine Sorge. Hole den Fisch mit Rechtsklick ein. Ermüde ihn, indem du oben, unten, links, rechts entgegen den Bewegungen des Fisches bewegst. Die Schnur gerät dabei unter Spannung. Wenn die Schnur rot wird, dann hör auf, dagegen zu halten und den Fisch einzuholen, denn sonst reißt sie. Das ist tatsächlich wieder Fishing Simulator. Schmiedi, vergelt's Gott für den Euro. Birger, mach einmal dein Skilltree weiter. Oh, Skilltree! Brudi, schau erst deinen Skilltree, Brother! Hashtag ProGamer! Hashtag Flakkamtruck! Jeder von daheim, da gibt's einen Bär als Begleiter, Cheeseburger, der ist absolut Mörder. Es gibt einen Bär als Begleiter? Alter! Spoilert's mir halt nicht so hart! Jetzt warte mal, jetzt muss ich so, deine eine gegenhalten. Gegenhalten. Ah, da oben, da oben, aufi. Aufi, rechts, rechts um mich. Oh, oh, da springt er, da springt er! Den kriegen wir! Den kriegen wir! Was mit dir? Außer mit dir! Außer! Links! Rechts! Links! Außer! Mit dir kann ich wieder im Spread Eagle saufen. Außer! Außer! Was für Schnur wieder, wann wird denn die überhaupt rot, wenn ein Haifisch dran ist, oder was? Ein Killerwal! Es ist ein Killerwal! Regenbogenforelle! Ich war echt glücklich, als ich gehört habe, dass du Falls End befreit hast. Meine Oma hat mir das Schießen beigebracht. Ich war viel zu jung. Da gibt's die Angel ins Face. Mindestens fünf Fische. Wo ist denn jetzt mein Maschinengewehr hin? Hey, hast du mein Maschinengewehr? Gib mir den! Sei da draußen auf der Hut. Eden's Gate durchkämmt das ganze County nach dir. Super, jetzt hab ich ein Gat. Da freu ich mich aber. John verliert die Geduld. Und davor habe ich eine Sche Ja, der John kann mir am Arsch lecken. Arsch lecken, Digga. Wie spät ist? 39, da machen wir noch eine. Da machen wir noch eine. Du, da trinken wir hier auf euch, da sag ich, nee. Vergelt's Gott fürs Zuschauen, das freut mich sehr. Wenn's euch gefällt, lasst mir einen Daumen nach oben da. Oder gleich ein Abo, weil's eh wurscht ist. Kostet nix, ne? Kostet nix. Und merci übrigens einmal an alle, die die ganze Zeit nebenbei mit Geld schmeißen. Ich kann nicht aufpassen. Weiß es eh, wie es ist. Dankeschön, seriously. Auf euch. Asozial. Wer schießt denn da schon wieder? Wo, wer denn? Du, oder was? Lass meinen Freund in Ruhe! Hey, die Obergotz! Oder auch nicht. Was haben wir da? Gibt's da eigentlich einmal? Ich brauch einmal Mun. Brudi, ich brauch Mun. Oh, schau, was da ist. Ja, find ich gut. Wo wollt ich hin? Da wollt ich. Wer ist denn überhaupt? Merle! Merle! Merle, give me something to do! Something with sin! Oh, was, ich mein, das ist eine Frau, Alter. Bist du eine Frau? Brudi, bist du eine Frau? Endlich einer, der was drauf hat. Hallo, Deputy. Auf alle Fälle mehr als dein Friseur, mein guter Mann. Na, da mein ich, da mein ich, da Hast mich schon wieder gerettet, Kleiner. Die Sekte lernt dazu. Diese Drecksäcke lassen mich jeden Tag bereuen, an dem ich sie mit ihren miesen kleinen Plänen durchkommen ließ. Ich wusste, dass sowas passiert. Aber ist jetzt auch egal. Erstmal müssen wir diese Leute beschützen. Ich weiß, wie wir es der Sekte heimzahlen können. Aber um das richtig zu machen, brauchen wir meinen Todeswunsch. Das ist mein Truck. Schon wieder Truck. Leider steht er in einer Werkstatt, die von diesen Wichsern überrannt wurde. Geh rüber zu Josh Auto und hol ihn dir. Ich passe so lange auf die Leute hier auf. Wir treffen uns dort und dann knöpfen wir uns diese Arschlöcher vor. Sektenaußenposten. Alter! Alter! Is das jetzt e Main-Mission oder? Wo muss ich hin? Ah, da muss ich uff. Ja, Brudi, Brudi. Brudi, los! Brudi, los! Like is raus. Flack im Truck! Bitch! So, was hammer eigentlich da? Wieso könne mir da eigentlich herreisen? Was hab ich da? Was gibt's da? Was gibt's da? Hallo? Ach, da hab ich so ein Ding zu liegen. Okay. Gibt's da ein Auto oder muss ich jetzt zu Fuß gehen? Kruzifix, ihr Arschlöcher, jetzt muss ich zu Fuß gehen. Da muss ich wieder irgendjemand aus dem Korn rausschießen. Wo han se denn? Hallo? Da kommt einer. Ja, ja, is schon richtig. Hey, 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 hey! Warte mal, du, Mun dabei? Scheiße, ich glaub, ich hab keinen Mun. Warte mal, hab ich noch mei geschissene Gard? Nein, hab ich net. Nimm ich einen Mun mit, das gelangt schon. In einem Magazin han 30 Schuss drin, das han 30 Tote. Hashtag Pro-Gamer! Da, fahr ma. Fahr ma, Kim. Los geht's. Brumm, brumm. Was is da? Was is da? Was is da? Was is da? Hey, Freunde! So nicht! So nicht! Ja, fang's Laufen an, du Trottel. Komm, los! Net warten, na, da dun ma net warten, na. Na, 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 net warten, na. Ja, gut, bleiben ma noch ein wenig stehen. Ja, sitzt du am Pony, is auch eine gute Idee. Gute Idee. Warten ma, bis der Rest kommt, oder? Weiß ich net, was du so tust. Aber mir han eh schon da, so wie ich das seh. Was hammer da? Was is das eigentlich? M4? Weiß net. M4? Ah, weiß ich net. Dass Pastor Jerome dich gerettet hat. Ja, der Pastor Jerome hat dich gerettet, du Arschloch, du Dumms. Muss ich schon fast sagen. So, jetzt schauen ma mal. Jetzt schauen ma mal, machen ma mal ein bissel Rabatz. Ein bissel Rabatz! Ort entdeckt. US Auto. Da gehen ma jetzt aufs Dach rauf und dann rotzt ma rauf. Da waren ma doch schon! Da schaut alles gleich aus. Oder waren ma da schon? Ich weiß net. Hallo? Ich bin mir net ganz sicher, was ich da seh. Hallo? Schon wieder. Oh! Hoppla! Aus Versehen ins Gesicht geschossen. Entschuldigung! Entschuldigung! Oh, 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 jetzt werden sie aber grantig. Einen ins Kopferl! Einen ins Kopferl! Wo bist denn? Ah, einen ins Kopferl! Du hast mich erschreckt. Gib ich zu, gib ich zu, du hast mich erschreckt. Wo ist der Rest? Hallo? Hallo? Gib ihm, Brudi! Gib ihm! Gib ihm, gib ihm, gib ihm! Oh, Entschuldigung, der Alarm ist halt. Ah, ah, ah! Wo? Ah, wo? Ah! Wo ist er? Ah! Oder was ist? Da mein ich, war ein Sniper draußen. Du, da mein ich. Bitte, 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 bitte! Da geht's um mehr Mun. Ich brauch mehr Mun. Mehr Mun. Hallo? Du hast einen Sniper gehabt, ich hab's genau gesehen. Was war das? Was hast du für Waffen gehabt? Wo ist die? Was ist ein Uzi? Ein Uzi mit Laser. Möchtest du mich verarschen? Was, wo? Der rotzt schon wieder. Schee. Auf aufs Dach. Auf aufs Dach! Auf aufs Dach! Wo sind sie, die Zipfel? Da unten ist einer. Was? Was? Net? Ah, du sollst dich net einhalten, du sollst ganz cool runterrutschen. Alter, der hat Rüstung an! Was soll. Ah, ah, was soll ich da mit dem? Brudi, was soll ich da mit dem? Ich nehm Schaden! Ja, das ist mir wurscht, Alter! Ah! Wo kommst denn du her? Ah, da kommt noch einer, da kommt noch einer! Au, au, au! Verstecker da drin! Schnell verstecken! Au, au, au! Oh, der grabt auf! Was tu ich mit dem? Flak im Truck! Er schießt mir den Typen da mit der Rüstung zusammen! Schnell, bevor er kommt, ich kann ihm nichts tun! Was soll ich machen? Wie wirft man da Granaten? Vier, fünf. Warte mal, steck mir mal Dynamit in den Arsch. Moment. Hallo? Oh, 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 ganz schlecht. Press F for respect. Was is da schon wieder los? Schreiner Tobi! Servus, Birger, kumme grad von meiner Feuerwehrübung, kriegst en Zehner zum Sekten. Leit, hört halt auf, mit die zweistelligen Beträge rumzuschmeißen. Dankeschön. Ich hoffe, die Feuerwehrübung war ebbs. Hä? Ich hoff, das war ebbs. Dankeschön. Meine Männer suchen nach dir. Wir sehen uns bald. Wir sehen uns bald. Und dann schieß ich dir genauso in dei hässliche Fresse wie alle anderen. So, wo muss ich hin? Was muss ich, was soll ich machen? Geht noch eine. Ah, freilich geht da noch eine. Ranger, was haben wir da? Oh, das schaut nach Fliegermission aus. Zum Abschluss eine Fliegermission. Ah, hier. Mein Name, Biplot Birger. Wer das Video gestern gesehen hat, weiß, von was ich red. Ich bin Biplot. Granaten mit der rechten Hand schmeißen. Was? Wir schmeißen. Die Peggies dachten wirklich, dass ich ihnen... Ah, das, hoppala, ja, du in der Mitte, es brennt ja ab. Fix, le. Hab ich übersehen. Entschuldigung. So, machen wir noch eine Runde Flak im Flieger. Ja, Kruzifix, Alter, du musst mich nicht alle 5 Minuten anfunken mit deiner behinderten Scheiße. Halt dei Fotzen! Wie schalt denn dieses Funkgerät aus? Das treibt mich in den Wahnsinn. Der mit seinem Dummschiss von Schmerz. Fliegen mag ich! Hast du's gerade noch geschafft, aber unterschätzt diesen Mistkerl bloß nicht. So, Luftangriff. Brumm, brumm. Ich wurde gezeichnet. Ich wurde gezeichnet. Chris, was bist du? So, beschleunigen, beschleunigen, Leertaste C, abbremsen, B und C. A, links und B, nach oben, Shift, Bombenvisier. Oh, Bombenvisier. Wenn du sie findest, bombe sie zurück in die Steinzeit. Wow! Nice! Nice! Nice, nice, nice! Okay, probieren wir's mal. Ha! So, Kinner! Jetzt wird. Oh, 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 oh! Wow, Alter! Okay, mit der Maus lenken is da nicht recht fein. Die müssen wir schnell halten. So, jetzt pass auf. Brudi! Den Funkverkehr der Peggies mit. Oh, war ja klar. Los geht's! Die haben dich durchschaut, Deputy. Oh, die lenkt aber gescheit krass. Ja, jetzt pass auf. Und die wollen sie aus der Schusslinie bringen. Ja, das geht schon. Das geht schon. Jetzt pass auf, Alter. Stuka! Denkt alle dran, wir werden Was? Wo is mein Flieger hin? Er hat sich ganz schön gewehrt. Eine Kugel in den Schädel wäre leichter. Das ist nicht der Wille des Vaters. Bring ihn zu John. Er wird sich seine Beichte anhören. Was genau ist denn jetzt eigentlich passiert? Haben sie mich jetzt aus dem Flieger rausgeschossen? Ich bin rausgefallen? Von 100 Meter? Keine Ahnung, oder 50? Hab überlebt und jetzt haben sie mich gefangen genommen. Hä? Meine Eltern waren die Ersten, die mich die Macht des sich gegenseitig Vögelns beigebracht haben. Glaub ich, aber was weiß ich schon. Brachten sie mich in die Küche und warfen mich zu Boden. Und ich erduldete Schmerz und Schmerz und Schmerz und Schmerz. Und als ich dachte, ich halte es nicht länger aus. Sven, merci dir. Tat ich es? Und der Coca-Cola Flak Truck. Aus mir heraus. Ich hatte keine Angst. Der Coca-Cola Flak Truck ist wirklich gut, ja. Ich blickte zu ihnen auf und fing an zu lachen. Alles, was ich sagen konnte, war: Ja. Mein ganzes Leben suchte ich nach mehr Dingen, zu denen ich Ja sagen konnte. Ich blickte in jede Öffnung meines Körpers und als sie gefüllt waren, erschuf ich neue. Was? Was genau passiert denn eigentlich? Wo? Also, erstens, er blickte in jede Öffnung seines Körpers. Ja, tolle Information. Zweiter Satz, und als diese gefüllt waren, ich mag's net wissen, Alter. Drittens, was? Was? Okay, wo bin ich jetzt? Kann ich jetzt da mit dem... Okay, kann ich jetzt da mit dem... Gut, dass da e Stang aufblitzt, wenn ich einfach um Kurven rutsch. Ich check überhaupt nix, Alter. Wow, wer hätte das gedacht? Du Trottel, du Saudummer. Mit dem Rollstuhl Treppen runnerfahren, hat schon immer funktioniert. Yay! Yeet! Ah, die Fesseln gingen dann auch auf. Ja, das war das Erste, was mir in den Sinn gekommen ist. Die Beichte. Okay. Nehmen wir mal lieber Ariel. Hallo? Na, Peng Peng, was ist da los? Na, der macht da irgendwelche Sadomaso-Spielchen, hab schon gesehen. Wer's mag. So, wo hammer? Wo hammer? Ich geb euch alle auf die Nuss. Was, geht's da raus? Nein. Was genau passiert jetzt? Was? Just why? Jetzt bin ich in Silo. Ah, okay, verstehe. Ich möchte John danken, dass er mich von meiner Sünde befreit. Uh, dann nehmen wir lieber den Basie. Dann nehmen wir lieber den Basie, ja, jetzt mal. Wo ist jetzt der andere? Ich schlag dir den Kiefer. Das glaub ich net, ne. Oder der Knarre? Hab jetzt hier e Knarre? Wo ist dei Knarre? Das ist e Knarre, Cody, was? Du Arschloch! Ah, gibt's einen mit der... Hey, so nicht. Hä? Well, well, well. I don't get it. Ich weiß, Bruder. Ich auch nicht. Aber das sind kleine Sünden, die Gott uns vergeben wird. So ist es. Bald spielt es keine Rolle mehr. Wenn der Kollaps kommt. Da kann man sich einfach durchprügeln, ist eh scheißegal. Da, zack. Einen auf die Nuss, einen auf die Nuss, einen auf die Nuss, einen auf die Nuss. Und kommt der Doktor selber schon hin. Gib dem Uli. Ah, der kann scheißen. Das hab ich net gesehen, dass der e Pistole hat. Fix, Leute, wieso hat der e Pistole? Die mag ich haben. Die mag ich haben. Also, was passiert da grad? Was passiert denn da? Muss ich die Scheiße da jetzt nochmal machen? Ich höre den Funkverkehr der Peggys mit. Schneller! Zero Deaths! Die haben dich durchschaut. Null Depp, Alter! Null! Ja, ja, Schnauze. Schnauze! Schnauze! Ja, is schon recht. Maul halten! Maul halten! Hey, Deputy, falls du noch ein Flugzeug brauchst, komm einfach zum Flugplatz. Ja, da bist du hin. Wir haben noch welche im Hangar. Und wo ist die jetzt? Die fliegt aber aus unerklärlichen Gründen fliegt die wieder davon. Wow. Rudi, derschreck mich nicht so. Ja, ich weiß es auch nicht. Ah, da war was, da war was. Wo ist denn? Ja, was, kann ich nicht mehr nehmen, kann ich einen Baseballschläger oder Pistole nicht nehmen? You serious? Wo ist denn jetzt? Na, wo ist denn die Pistole jetzt hin? Okay. Wo hab ich die wieder hingeworfen? Ich hab da vierig geschaut. Da muss ja die da irgendwo vierig geflogen sein. Das gibt's ja nicht. Ich hab's noch. Aber keine Schuss. Oh, doch, ich hab Schuss. Oh, shit. Oh, shit. Shit fucking car. Schönes funkelndes Auto. Mach mal auf jetzt da. Schneller, mach mal ein bisschen schneller da. Wie der Biber zu sagen pflegt: Mach mal ein bisschen schneller da. So, ich muss in Fressen schießen. Und zwar muss jetzt jeder Schuss sitzen, Kind. Der noch ein wenig. Fuck, Alter! Hau ab jetzt! Lass mich in Ruhe! Alles, was du sagen musst, ist: Wie der herrinnt. Und du wirst mir deine tiefsten, dunkelsten Ängste. Ja, was? Spar dir deine Kräfte, bis du hinten bist, zu beweinen. Wie ich kimme und keiner auf Pistolen hasst, das ist wirklich unfassbar. Ich kenne deine Sünde. Sie treibt dich an. Ja. Jeden Gedanken, jede Aktion. Ja, ja, ja. Sie nennt sich Jähzorn. Oder Analdildo in deiner Welt. Keine Ahnung. Ich dir sei der Zorn. Lass ihn deinen Körper füllen und deine Seele verzehren. Denn am Ende bist du doch nur ein leerer Körper. Und ich werde genau hier warten. Wir beide warten. Warum hört er sich eigentlich permanent so, als tät er da ein fucking Funkgerät mit mir schmatzen? Bunkertür schließt. Du bist der Jähzorn! Abgeschlossen! Ha, ha! Hoppala! Ja, ich schleich ein wenig. Ja, die geht nicht gut aus. Ja, diesmal wieder. Hier wohne ich. Oh, wir müssen aussehen. Wir müssen aussehen. Wir müssen aussehen. Schneller! Schneller, Brudi! Schneller! Muss ich schon Treppen auf, Alter. Ist wieder. Alter! Lasst ihn daran ersticken! Bin schon draußen, bin schon draußen. Deine Sünde verzehrt, macht dich blind gegenüber dem Leid, das du verursachst. Gestattet dir, Menschenleben einfach so auszulöschen. Hast du überhaupt jemals über das Töten nachgedacht? Wie können diese Last schultern? Was war denn das? Nice. Jagt den Sünder aus der Anlage. Soll er fliehen? Soll er sich verstecken? Denn egal, wohin er geht, Gott wird uns zu ihm führen. Ein ins Auto, weg jetzt da! Was sind das für Psychos? Was redt denn? Da fahren wir runter. Keine Zeit für den Scheiß. Du kannst hier nichts mehr tun, Deputy. Ich komm dich holen, wenn du bereit bist. Zum Glück hast du es überlebt. Das mit Hudson tut mir leid, aber ohne Johns Schlüssel können wir nichts reißen. Du wirst ihn rauslocken müssen, indem du seinen gesamten Laden in Schutt und Asche legst. Also halt dich ran. Wo muss ich hin? Was is jetzt? Ja? Was? Deputy, Deputy, hör gut zu. Es gibt ein Problem. Na? Eden's Gate hat etwas klargemacht, das sie den Verkünder nennen. Das ist ein gottverdammter Panzer. Sie wollen die Straßen zurückerobern. Und eine unserer Patrouillen steckt mittendrin. Die brauchen deine Hilfe, und zwar schnell. Ja, Frage 1, warum hat mei Kumpel auf mich geschossen? Frage 2, wir haben jetzt die Quest fertig, oder? Tod von oben. Hau ab jetzt da, ich bin da! Alter, bist du besoffen? Au! Du Huren! Jetzt bin ich aber runtergefallen. Ja, ich glaub, ich mach mal eine Schnellreise irgendwo anders hin. Okay, tschüss dann. Ah! Ja, irgendwie is schon lustig. Irgendwie is schon lustig. Und das hätt ich halt einmal e halbe Stund früher checken müssen, wie man Hauptquests macht. Funkverkehr der Peggys mit. Mein Gott. War ja klar. Ja. Die haben dich durchschaut. Und ich hör den Funkverkehr der ganzen Welt mit, offensichtlich in dem Spiel. Deputy. Es scheint zwei weitere Tankwagen zu geben und die wollen sie aus der Schusslinie bringen. Lass sie nicht entwischen. Okay. Das, was ich sag. Hey, Deputy, falls du noch ein Flugzeug brauchst, komm einfach zum Flugplatz. Wir haben noch welche im Hangar. Wie wär's mit halt dei Maul endlich mal? Ich muss jetzt mit die Leit schmatzen! Ich bin stolz darauf, dass ich mich selbst versorgen kann. So, kann mir jetzt bitte irgendjemand erklären? Moment. Aber die Musik is ein bissel laut, hä? Bissel laut. Bissel laut. Mach mal ein bissel leise. Mach mal ein bissel leise. Kann mir irgendjemand erklären, was das war? Wieso bin ich aus dem Flieger rausgefallen und dann fängt diese Keller-Story da an? I don't get it. I don't get it. Vielleicht sollte man das Spiel einmal ein bissel storyorientierter verfolgen und nicht so ein absolutes Chaos verursachen wie die heutigen 2 Stunden. Ich muss ganz ehrlich, es macht schon Spaß, jetzt kann ich verstehen. Heut waren aber auch massiv viele Leute da. Leck mir am Arsch. Wir waren heut teilweise 1200 Zuschauer. Erstmal vielen Dank fürs Zuschauen. Für die ganzen neuen Leute, die mit Sicherheit dabei sind. Ich bin der Birger, ich mach ausnahmslos Blödsinn und jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr bis 22 Uhr, plus minus, je nachdem, spielen wir irgendeinen Blödsinn. Ich hab mir ausdenkt, am Mittwoch könnt man mal einen Community-Zock machen mit Valorant. Bitte ab in den Chat, wer dabei wär. Wir brauchen mindestens neun Mitspieler. Also mich und noch neun andere. Völlig random, einfach mal zur Gaudi. Und am Mittwoch unterhalten wir uns dann über was anderes, wenn ihr wirklich Bock drauf hättet. Far Cry werden wir definitiv öfter spielen ab jetzt. Dann haben wir parallel laufen Monkey Island 1. Ab und zu mal Valorant. Wenn's was ist, das werden wir am Mittwoch sehen, weiß ich noch nicht. Und Far Cry macht mehr Spaß, als ich das dachte. Man muss aber bloß eine konsequent Hauptstory verfolgen, dann wird das schon. Du, ja, dann wird das schon. So, ja, müssen wir noch schauen. Du wurdest gezeichnet. Ja, ich wurde gezeichnet, stimmt. War ein schönes Bild. Sicher, bin zwar komplett Noob, aber egal. Bist der Beste, Seba geil, bin dabei, ich auf jeden Fall. Ich hab kein Valorant. Ich hab kein Valorant. Valorant. Das ist der Shooter von den LOL-Macher, von Riot Games. Der kostet nix. Mr. MK2Ian, zur Pimmelung habe dritt, geiler Stream wie immer. Mr. MK2Ian, das freut mich wirklich sehr. Vielen, vielen lieben Dank an dieser Stelle an die ganzen Donator von heute einmal, die ich halt nicht, wie soll ich sagen, recognize, währenddessen ich da das Chaos verursache auf der lustigen Insel in Far Cry. Vielen, vielen, vielen lieben Dank. Da waren halt einige neue Namen dabei, vor allem auch bei den großen Beträgen, da wo ich immer sag, bitte keine zweistelligen Beträge, weil das ein Witz ist. Aber dennoch natürlich vielen, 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 vielen lieben Dank. Also so, Valorant bin ich dabei, ich konn net AK 2020, ich fühle dich. Also net, weil ich AK 2020 bin, ich bin eher so AK 2000. Birgit, zock mal bitte Hitman. Na, das spielen wir nie wieder. War wieder nice. Das freut mich sehr, wenn's euch gefallen hat. Leave a like, smash the Abo-Button und für die ganzen Twitch-Leit, die sich wundern, Alter, was redt denn der? Ich stream parallel auf YouTube, muss man wissen. Und für die YouTube-Leit, ich stream parallel auf Twitch. Florian, servus, hab das zwar vorhin schon geschrieben, ist aber anscheinend net angezeigt worden. Wann hättest du letzt Geburtstag? Hab ich selber am 9. Ja, am 9. Herr Gottlieb, alles Gute nachträglich. Was haben wir noch? Servus, Bier, kommt grad von der Feuerwehrübung, haben wir schon gehabt, der Coca-Cola Flag Truck. Zum Abschluss, Hashtag Flag Truck. Der war wirklich gut. Ja. Ansonsten, Valorant is a Shooter wie Counter-Strike. Bloß, dass die Helden, also die Personen, die du spielst, die Charaktere, die du spielen kannst, haben verschiedene Fähigkeiten. Net so krass wie in Overwatch. Eher so, es wird gern so wie das kleine Kind von Counter-Strike und Overwatch gesehen, Valorant. Ich find eher, es ist im Prinzip ein moderneres Team Fortress 2. Mit näher an Counter-Strike dran. Ja, genau. Und ich werde einfach gerne mal ausprobieren. Da hab ich privat momentan relativ viel Spaß damit. Und ja. Das werden wir einfach ausprobieren. Das werden wir einfach ausprobieren. Brave Music schreibt, Valorant ist geil, zefix. Valorant war mega, schreibt der Puls. Lukas Hirtner, Flag Truck. Merci für den Stream, bester Mann am Platz, schöner Abend, Herr Instant Nudel. Ich hätt jetzt Bock auf Instant-Nudeln. Hast du schon geschafft, ja. Wie war jetzt mit Red Dead 2? Red Dead 2 hab ich privat gespielt. Das hab ich privat durchgesuchtelt, das werden wir net im Stream spielen. Birger, ich stell mir das grad vor, der Birger beim Einkaufen kommt am Parkplatz net voran und packt sei Flagge aus. Der Eder van der Ham schreibt, also für jeden Bereich gibt's ja einen Herold. Jeder Herold hat einen Schusskampf, du steigst ja dann auf mit die Punkte, die du laufend kriegst. Mit die Zwischenfrequenzen wird der Schlusskampf vorbereitet. Verstehe. Und die kommen dann quasi, wenn man normal sterben tät. Nemm ich jetzt mal an. Oder grad irgendwas, also grad irgendein Event getriggert wird, wie zum Beispiel eine Mission verkacken oder eine Mission geschafft haben, je nachdem. Valorant ist gut, was ist dein Lieblingsbier? Bitte nicht die fragen. Wir werden auch kein Rainbow Six Siege werden wir nicht spielen, weil ich mir nicht drei oder vier Shooter gleichzeitig antue. Drei oder vier Competitive Shooter gleichzeitig antue. Tarkov, Valorant, Warzone, was haben wir noch? Und so weiter, da krieg ich einen Rappi. Ja, was für Agenten spielst du in Valorant? Ich spiel sehr gern an, ich hab's noch nicht so oft gespielt, dass ich alles auswendig kann. Ich spiel gern an Breach und ich spiel gern an Brimstone. Maps kann ich noch nicht benennen, sag ich dir ganz ehrlich. Ich kenn Maps mittlerweile einigermaßen, aber ich weiß nicht, wie sie heißen, weil ich da nie aufpass. Ich hab auf alle Fälle Spaß damit. Und das sollte man ausnutzen, da werden wir am Mittwoch mal einen Community-Zock reinhauen. Kann ja jeder mitspielen, der will, einfach mich adden, ich invite dann einfach und dann Hauptsache, das Ding ist voll, wer mitspielt, ist mir wurscht. Ja. Ja. Ende. Ende, Ende. Was ist eigentlich mit Transport Fever? Kommt mit Sicherheit auch mal wieder. Kommt mit Sicherheit auch mal wieder. Ein Flag im Truck T-Shirt. Ich kann ja nicht. Muss ich mir noch überlegen. Wenn er noch öfter vorkommt und zu einem ausgewachsenen Insider wird vielleicht. Neue Staffel Rick and Morty ist auf Netflix. Ja, hab ich schon angeschaut. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, jetzt wird's langsam ein bissel zu viel des Guten. Die fünf Folgen, die auf Netflix verfügbar sind, die sind schon, leck mir am Arsch. Also da wird da schon komplette Story, wenn man es so nennen kann, in 20 Minuten 30 verschiedene Sachen um die Ohrwaschel geworfen, da kennst du dich bald gar nicht mehr aus. Naja. So, Freunde, es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Es war ein schöner Abend. Ich freue mich, dass ich Far Cry ausbackelt hab. Es war eine gute Idee. Das werden wir spätestens nächste Woche wieder spielen, abwechselnd dann Monkey Island, Far Cry. Ich glaub, dass wir Far Cry zum Hauptspiel am Montag machen, Monkey Island am Mittwoch und den kommenden Mittwoch gibt's einmal testweise einen Community-Zock mit Valorant, einfach in 5 gegen 5. Da werden wir schätzungsweise zwei Spiele hinkriegen. Das muss dann gelangen. Ich versuch das dann auch ein bissel zu mir erklären, ja, wie das Spiel funktioniert und so. Abgesehen davon, Wer mitspielt, en Stream ausmachen, is Ehrensache, weil wer Stream sniped, frisst Ketchup mit kleine Leberkäsbreckerl drin. Ja? Aber das erklär ich am kommenden Mittwoch dann nochmal etwas genauer. Jetzt wünsche ich euch eine wohl zu nächtigen. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Vielen herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder auf YouTube. Vielen, vielen, vielen Dank dafür. Es tut mir wirklich leid, dass ich die viele davon nicht reagieren kann, währenddessen ich da mitten im Chaos bin. Wie schon grad gesagt, jetzt press F for Respect für die Moderatoren, die den Chat sauber halten. Und wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Viel Spaß bis dahin, viel Glück in der Abschlussprüfung, wer Abschlussprüfung hat. Und jetzt haut euch eine ins Viech. Moment, wo ist die Tröte? Ich wünsch euch was. Habe! Habe tut tut. Und jetzt schleicht euch. Habe.